Aïe, aïe. Aïe, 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 aïe. Oh, aïe, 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 Jésus est bon. Ouais. Il est bon. Ah. Il est bon. Oh, le Fils de Dieu est bon. Ouais. Il est bon. Il est bon. Oh, Emmanuel est bon. Ouais. Il est bon. Ah. Il est bon. Oh, le Fils de Dieu est bon. Ouais. Il est bon. Hey. Il est bon. Oh, Emmanuel est bon. Ouais. Il est bon. En toute situation, notre Seigneur est bon. Ah, Emmanuel est bon. Ouais. Il est bon. Il est bon, il est bon, bon, bon. Il est Eh, bon. oh, le Fils de Dieu est bon. Il est Bon, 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 bon. Hey, aïe, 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 aïe. Aïe, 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 aïe. Aïe, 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 aïe. Hey, aïe, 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 aïe. Ah, oh, aïe, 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 eh. Aïe, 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 aïe. Oh, aïe, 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 eh. Eh, ah, aïe, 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 aïe. Oh, aïe, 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 aïe. Oh, aïe, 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 eh. Aïe, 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 aïe. Hey. Aïe, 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 eh. Aïe, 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 eh. Oh, Emmanuel est bon. Oh, oh, oh. Ah, le Fils de Dieu est bon. Oh, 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 oh. Ah, le Rédempteur est bon. Ba, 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 ba. Eh, il s'appelle Jésus. Il est bon, il est bon. Ah, aïe, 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 aïe. Aïe, aïe, aïe. Aïe, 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 aïe. Eh, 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 eh. Aïe, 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 aïe. Oh, aïe, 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 aïe. Aïe, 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 aïe. Oh, il est comme maman, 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 maman. Il est comme maman, maman, maman. Il est comme maman, maman, maman. Il est comme maman, maman, maman. Aïe, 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 comme maman, maman, maman. Aïe, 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 aïe. On y va, on y va ensemble. On y va, on y va. Hey. Est-ce qu'on peut aller avec cette danse ensemble, s'il vous plaît? On y va. Hey. Hey. Avec la haoti, mle doué wale. Viens, venez au tchad du là. On y va. Hey. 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 Et non, on y va, on y va. Plus haut, plus haut. Oh, aïe, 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 aïe. Aïe, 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 aïe. Aïe, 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 aïe. Aïe, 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 aïe. Elelele. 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 Ekpekpepe. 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 Elelele. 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 Ah, elelele. Ah, elelele. Ah, elelele. Elelele. Oh, ekpekpepe. Ayo. Ayo. Mia bloqué voa mi ŋgba na anyi o. Mi bloqué alo voa mi ŋgba na anyi o mi tsi te. Quelques secondes míasɔ reprendre míabe souffle wo ne míado gbe ɖa. Egbea míabe tanya le gblɔ na mí bena mí ŋgba nɔ liliʋiliʋi ɖe Mawu ŋuti o. Ke míasɔ liliʋiliʋia mí ne dzo sɔ do gbe ɖa ne Yehowa Mawu ba ve mía nu boŋ. Ne mí le liliʋiliʋia yayra ŋutɔ ne eme na mí o. Yayra ŋu suna mía si o. Ne mí le liliʋiliʋi ɖe Mawu ŋuti mí le gblɔ bena o eya tsã Mawu ŋkpɔ wɔe na mo lo. Mawu mu le gbɔ xoxoxo le yɔ vɔa wo le tɔ na mo lo. Biblia bena ɖe ame kae ne eva ve me bena efa koni kakakaka ese veve hanu kaka ɖe ebe hanu vɔa ela te sɔ alɔ la ku agbenkeke sɔ kpe na eɖokui ma est ce que ame ɖe lia ame ɖe kpekpe mu li o ye ŋutia plutôt que bena mía se plaindre mía se lamenter míanɔ fa koni míagblɔ be oh eya tsã ŋkpɔ ve me na mo la eya tsã ŋkpɔ dzɔ ɖo dzinye o la eya mle dia Mawu ŋkpɔ wɔe na mo mi ne dzo yi mía ɖokui me míaxlẽ ko be wɔ na mi vɔa ne míada akpe ɖe woa ta egɔme bena míabe Mawua ne game ke mi le da akpe ɖe nu ko be wɔ na mía ta egba wɔna gãwo wu na mí nenea ŋdeke ya nye ko mi le dza do gbe ɖa le miniti vitukui ɖe me. Psaume 34, le verset 6, le gblɔ na mi bena quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Ebe ne va ve me bena mi trɔ míabe mo sɔ kpɔ Yehowa Mawu gbɔa etsi dzɔna mi enu koko yɔna míabe mowo eye nu kowo mi le dia wosuna mía si ye enu ŋkpena mi o. Ndeke ya magblɔ na wo bena Yehowa Mawu le ve mo ŋutɔ egɔme bena amenuveve be nyi na wo ye wòle fie ŋdeke ya ame ɖewo ŋutɔ tsɔ dzi be yewoava fie vɔa mɔnukpɔkpɔ ya ŋute su wo asi o. Enti le miniti vitukui ya mea maɖe kuku nɔ bena ado gbe ɖa ada akpe na Mawu anɔ reconnaissante nɛ a témoigner de la gratitude nɛ agblɔ nɛ bena ɖe eye Yehowa Mawu mu do dzesi eya mu do dzesi eya tsã ŋgba do dzesi eya tsã la mle da akpe na wo le ŋdeke ya wobena mi ne hlẽ míabe yayrawo kpɔ ne mi hlẽ wo kpɔa ɖe ne míama ke post míagblɔ nɛ bena akpe ŋdeke ya gblɔ nɛ be akpe le ŋdeke ya sɔ bubu kudo kafukafu ke dzia sɔ nɛ to nɛ bena eye wɔe enu ko wa ame ɖe kpe mate ŋu wɔ na ye oa eya Mawue wɔe na ye enu ko ga ɖe mu ŋutɔ tsã ekpɔe be ya ma su ye si oa wova su ye si ye ti ŋdeke ya eti bena yeada akpe nɛ gblɔ nɛ be akpe le gaƒoƒo ya me. Nusi Mawu wɔ gbɔ. Lewo yayra ɖeka ɖeka gbɔ. Wò nu aku ɖe Mawu dɔme nyonyo. Ŋutɔ kpɔ ɖokuiwò ɖa ne mu nyi Mawu ƒe amenuveve ye wòa ɖe Wò ne mu nyi ye va sie le dziwò ɖe da akpe nɛ le gaƒoƒo ya me le wò yayrawo la ɖo ŋku vitukui kekeake ke le wulawula ƒe ame ɖe kpe ŋkɔ vɔa Yehowa Mawu wɔe na wòa ɖo ŋkui na gblɔ nɛ bena akpe le ŋdeke ya. Alors Seigneur, de la gratitude. Oh Seigneur, Kaka zã la do ŋutɔ tsɔ ma kpa hlẽ vɔ oa, ye wòda akpe nɛ vɔa, to nɛ bena ɖe, zi ɖeka kia ye gave gbɔ abena evi ke va toa gbɔ nene. Biblia bena esena míabe kokoe fafawo le kaka míabe dzi me. Enu kewoe le wɔ mí le kaka míabe dzi be glogloƒea ye nye bena ɖe ya egbea ye nye bena ɖe ne yetrɔ yebe mo ɖo ɖe gbɔa, o yebe mo la kɔ ye ŋuti egbɔ ye va le ŋdeke ya ye gba va ebe fiazikpuia te le gaƒoƒo ya me. Ye sɔ ye ɖokoe va fiazikpuia be ŋkɔ. Ele kpɔ yi kaka yebe dzi me la, nu kewoe nye yebe hiahiãwoa, wo choisi bena ya se plaindre o. Ye wo va bena ya va fa konyi o. Wo va be ya va murmurer o. Va ye va be ya to nɛ bena ɖe, eɖeka koe la te wɔ na ye. Ye gba te le réitérer ye be confiance. Ye le to nɛ bena, eye ɖeka dzi koe ye be susuwo kpata le. Eye ɖeka dzi ye be kankan ɖe dzi keke le. Ye dzi ke va egbea. O, ne trɔ ŋkume ne ba kpɔ ye gbɔ. Ne trɔ ebe ŋku ne ba kpɔ ye gbɔ. Ne ba xɔ na ye le gaƒoƒo ya me. Gblẽ nɛ le gaƒoƒo ya me. Toe nɛ. Toe nɛ le gaƒoƒo ya me. Kakɔ ke ne le wɔwɔ. Etɔ nye ke ne le wɔwɔa. Etɔ ne be ye va abe fi nene la, ye va dze klo ɖe ya ma gbɔ. Nye be nu ke ne wɔ ya ye nye. Ye ɖeka koe la wɔ nɛ. Ye ti ŋdeke ya ke va. Ye sɔ ye be mɔkpɔkpɔ ɖeka da ɖe dzi. Gblẽ nɛ le gaƒoƒo ya me. Azɔ wòla yi ɖo gbedodoɖa dzi. Gbedodoɖa kpɔtɔea yi wole dza wɔ ya. Biblia bena ɖe, ne mísɔ míabe ŋkumewo trɔ ɖo ɖe gbɔa, enukpe mava mía dzi o. Ɖeke ya, dɔna aƒetɔa bena ɖe, ye nye bena ne ye kpase ya ma dɔa, enukpe mava ye dzi o. Enu ma kpe yi o la, egɔme bena enu mu kpena Mawu be viwo o. Adzo mu sona wo la. Nu ka ɖe kpekpe ke le dzɔ oa, ye nye be nu ma kpe yi o la. Enu ma kpe yi o la, enu ma kpe yi o. Adzo ma so yi o. Gblẽ nɛ le ŋdeke ya. Toe nɛ be no trɔ be ame be ŋkume ɖo ɖe gbɔa ɖe, enu mu kpena ame o la. Eŋuti egbɔ ye va le ŋdeke ya. Ye nye bena ɖe, enu ma kpe yi o. Ye ŋuti bena ya li libilibi o. Ye ŋuti be ya bi dzi o. Awo. Egɔme bena ye ti ede be mɔkpɔkpɔ ɖo. Ye ŋuti ye nye bena enu ma kpe yi o. Mem ne ŋgba wɔe na ye gbe tsã oa, ye nye be esɔa ye la wɔe na ye. Elabena Mawu ke be nyia nuteƒewɔla ye be nyi. Mu trɔna o. Eke be le le blema mea, nenema koe gbakpɔtɔ le eŋua. Ye ŋuti gblɔe nɛ le gaƒoƒo ya me. Amewo le nɔ te woakpɔ ɖa bena ɖe eke be le dza kpa ɖo. Amewo le nɔ te la, ne woakpɔ ɖa bena ɖe ee Mawu le dza wɔea. Vɔa gblɔ nɛ le ŋkeke ya bena ɖe ye me kpɔ amewo kpɔ o. Eye kpɔ ye le kpɔ. Ye nye bena ɖeka koe la wɔe na ye. Nu ka ɖe ke nua sesẽ ɖo? Nu ka ɖe ke nua do ga ɖo? Nu ka ɖe ke nua do ga ɖo? Ye nya be ɖeka koe la wɔe na ye. Ye ŋuti gblɔe nɛ le gaƒoƒo ya me. Yehowa Mawu, o nyam dze si wòe. Nunya me ke wònye. Eke nye Aƒetɔ. Nye ŋuti bena mafɔ konyi o. Nye ŋuti bena mafɔ avi tɔ ta kɔ hã o. Elabena Mawu aɖe le mɔ sesẽ me papa. Mawu ke le asinya. Elabena le mía dɔ la. Nua li o. Nye ma ɖu kpe o. Nye ma va dzi o la. Elabena Mawu nuteƒewɔla ye nye. Agbetɔ, Mawu tɔna ŋugbe va wɔna. Ye wò Mawu wònye. Game sua ela wɔe na wo. Nya ɖe míawo mi ne gblɔ be míawo mi sua ti be dzidzɔkpɔkpɔe la nye mía tɔ. Míawo le situation ɖe kpekpe mea ɖe dzidzɔkpɔkpɔe le nye mía tɔ. Egblɔ bena míabe dzidzɔa musɔna amewo gbɔ na mi o, musɔna nu kewo le dzɔa dzi o. Vɔ míabe dzidzɔkpɔkpɔa Yehowa Mawu gbɔ be sɔna na mi. Míedi le ŋkeke ya ŋukpe kudo vlododo mava dziwò, mava dziwò la, mava o. Le ebe nya la nua, ne game sua, nyɔna ke hiã Yehowa Mawu la wɔe nɔ. Edɔléle ke hiã ye be nyi bena ɖe dɔyɔyɔ ɖo la va na wa, dɔyɔyɔ wa la su asi o le Yesu be ŋkɔ me. Míado gbe ɖa. Yehowa Mawu mi da akpe na wo le ŋdeke ya. Ŋdeke ya, Aƒetɔ míabe dziwo gbã. Vesese le míabe dzi me. Papa ne mi ɖo ŋku ŋɖewoa, avi dina be yeava míabe ŋkume. Mi dina be míagblɔ bena ɖe, ao va se ɖe gake me o. Vɔa le ŋdeke ya, Aƒetɔ, mi le da akpe na wo. Elabena ne mi ɖo ŋku bena ɖe, le nɔnɔme sesẽwo me va yia, wòɖe mi to le wa me. Ne mi ɖo ŋku bena ɖe, enuwo sẽ ŋue ya gɔ̃ hã Yehowa Mawu wɔe na mía. Mi di bena míagblɔ na wo bena akpe le ŋdeke ya. Akpe kudo bubue dze na wò. Kafukafue dze na wò la. Yehowa Mawu, ne mi be míahlẽ míabe nyɔnawo kpɔ, ne míasɔ kafukafu na wòa, kake gbebezã la do tsã Aƒetɔ, kafukafua ma vɔ. Ye ŋuti le gaƒoƒo ya mea, Yehowa Mawu, xɔ míabe akpedadawo. Xɔ míabe akpedadawo la. Xɔ míabe akpedadawo. Xɔ míabe kafukafuwo. Aƒetɔ ŋdeke ya, míawo mi choisi bena ɖe, mi ma ɖi liʋiliʋi o. Mi ma gblɔ bena ɖe yɔa, eya tsã kpɔtɔ ŋkpɔwɔe na mo la. Eya tsã kpɔtɔ Yehowa Mawu ŋkpɔwɔe na mo la. Vɔa mi gblɔ bena míɔ ya ɖe, míasɔ míabe mɔkpɔkpɔ kpata sɔ da ɖo dziwò le ŋdeke ya. Mía dometɔ ɖe sia ɖe míabe dzi trɔ ɖe nuwò le ŋdeke ya. Mi xɔe se bena ke mi va gbɔwòa, mi ma gba dzo abe ale yi ke míeva o. Vɔ míabe nɔnɔme la trɔ. Game le asiwò ye wosɔ wɔna nuwò. Mi le nɔ te le lala kpɔ. Mi nye be ne gamea sua, wò la wɔe na mi. Aƒetɔ mi le da akpe na wò zi ɖeka ke le ŋdeke ya. Ye nye le wò nya la me bena, ne eva va me be míetrɔ mo ɖo ɖa gbɔwòa, o míabe mowo kɔna ye ŋukpe ŋu va na mía dzi o. Ŋdeke ya mi do gbe ɖa be ŋukpe kudo vlododo manye míabe gome kpɔkpɔ o. Manye míabe gome kpɔkpɔ o. Mi dze si Mawu ke mi le subɔa, nuteƒewɔla ye be nye. Mawu ye be nye le blema me. Egbea Mawu be le anyi ɖaa. Yehowa Mawu akpe na wò ɖo ame ɖe be agbe ta le gaƒoƒo ya me. Leke ya Yehowa Mawu míegasɔ teƒe gbãtɔa sɔ na wò. Míebiɔ bena ɖe wò nya la ɖeka pɛ ne ɖu fia le míabe dziwo me. Ʋu míabe towo bena nya ke ne le asiwò na mí le ŋdeke ya bena míase. Ye Aƒetɔ ne mí sea, mí ŋgba nye nya la sesetɔwo ko o, vɔa míanye ame kewo wɔna ɖo edzi. Yehowa Mawu ne nya to le ŋdeke ya, ne da gbe le mía ŋuti, ne xɔ na ame ɖe la, ne trɔ ame ɖe be nɔnɔme. Yehowa Mawu ame ke dzi nya tsã la to la va na mía. Mi do gbe ɖa bena ɖe asẽ ya ma, akɔe ya ma abe kpẽ nene, ƒo nu to ya ma dzi na mí bena míabe nɔnɔme ne trɔ. Aƒetɔ míeda akpe na wò le ŋdeke ya. Dzi ɖe ƒo le mía si be le ma dzidzi mea, wò la wɔ wo kekem na mí. Ye ɖe kpe ma kpɔtɔ elabe míenya bena nuteƒewɔla ye nènye. Xɔ ŋutikɔkɔe mavɔ le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa nɛ. Amen. Amen. Nyase nana nyanyawo. Du 8 au 14 juin, ele nyi sɔhɛwo be be kɔsiɖa. Mi le kpe sɔhɛwo kpata bena woate se rendre disponible ne woakpɔ gome le nene be azã ɖuɖu me loo. Hasoso ke ne kpɔna Mawu nya kaka be nyawo gbɔa, ele do akpe na tsotsa kekem. Ame sia ame ke participer na campagne d'évangélisation ke va kpɔ eme va va le Adeti kɔƒe mercredi passé ke ke nyi 27 mea. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe loo. Kura sia kura tso wòtrɔ gãdre sɔ yi ezãgasi ɖekea, mi do na Biblia nusɔsrɔ̃ le teƒe ya, wole kpe tsɔtsa kekem. Veye zametoto ke woda ŋkɔ ɖe dzi bena Yesu de nunya ya mea, ebe amadegɔa mi le dza wɔe vendredi ya, wole kpe tsɔtsa kekem. Etɔ ne dzi zãgawo kaka ne ŋdeke me gave kpoa, mi gba kpã lo wole kpe tsɔtsa kekem. Mimiragbe tso ga ne xoxoa mi do mawu nya kaka wole kpe tsɔtsa kekem ne ba te kpɔ gome le nene be wɔna ya me. Kura sia kura tso ŋdeka nyi gawo sɔ yi wòtrɔ gã ŋdea pastor xɔna mi le kpa mi le fie ne wòdi bena ava kpɔ pastor na ɖe nya ɖe mi nɛ alo o wòdi bena ba do gbe ɖa kudo ya wole biɔ ame sia ame bena ne ba prendre rendez-vous le miabe secrétaire gbɔ ne woate nɔ gaƒoƒo ɖe ne ava kpɔ pastor lo. Mawu ne yra ame sia ame. Amen. Amen. Alléluia. Sebe miakpata mi se nyanyana na wo eye mekɔ na mi nyuie ɖe. Azɔ mi va ɖo yi ɖe si ke mi la na nu. Mi se fifi dze le gbedodo ɖa me be edze be mianɔ te lipilipi wɔwɔ ye mianɔ do veve nu. Egaƒoƒo ya mea mi la na nu. Wazi geɖea mi le gblɔm nana be nya nya be amewo wɔna lipilipi. Tike ya maɖe kuku gã ɖe nɔ be aɖatsi lipilipi wɔwɔ. Ale si ke Biblia gblɔ be míana nu gba kple dzidzɔa, tsite ye ana nu gba kple dzidzɔ. Elabe le lododo be agbalẽ tɔ̃ kpikpi ame asi ɖeka le na mi nya be míado bubu Yehowa ŋuti kple míabe nunɔamesiwo eye míaƒe aʋawo la wola ɖɔ. Eta eye mi wɔ nene be nuwoa, Yehowa yra na mi ye alo ŋɖadza. Emi le na nua ke Yehowa wɔna. Ekpɔna be a ɖevi yawoa wodo dzesi ye be gãnyenye eye wodo bubu ye ŋuti. Emegbea Yehowa tsã gbatrɔ dona bubu mía ŋuti eye gba huna yayra ba gbowo na mi le agbɔsɔsɔ me. Eta wo sɔgbea maɖe kuku nɔ be wo sɔgbea maɖe kuku be míanɔ míaƒe afɔ dzi míado gbe ɖa. Wɔ le gaƒoƒo ya mea, ke wole dzra enukɔ la sɔ na Yehowa ɖoa, madzi be ŋutɔ gblɔ nya ɖe so dzime. Gblɔ nya ɖe so dzime ɖo nukɔ la na dzi. Wole nɔ te kpɔm ɖe, wole biɔ ɖe Yehowa. Eteƒe dzidzi. Madzi be le mɔnukpɔkpɔ ya mea, ʋu dziwò ɖe Yehowa nu eye agblɔ nya ɖe nɛ. Nya bena wobiɔ nua kudo xɔsea eye ko la pa nu ye fia. Yehowa la do asi eme nɔ. Amen. Dze nya ɖe gbɔgblɔ nɛ le gaƒoƒo ya me. Gblɔ nya ɖe na Aƒetɔa le gaƒoƒo ya me. Míanɔ míaƒe afɔ dzi míado gbe ɖa. Mawu ŋusẽkatãtɔ, Mawu kɔkɔetɔ, Mawu amenuvela. Aƒetɔ nyame do dzesi soko dzim kaka va na fifia be Mawu aɖeke mele sɔ gbagble o. Mawu aɖeke mele ate ma dze nu o. Woyɔ be Mawu nuteƒewɔla eye wo nuteƒe li tegbee. Aƒetɔ le ŋdi ke ya mía viwo míewɔ tsatsa nyuietɔa. Míedo dzesi be eyira mi le kɔsiɖa me. Míedo dzesi be woda dɔ na mi le kɔsiɖa me. Míedo dzesi be wɔ nu gãwo na mi aƒetɔ. Wa mi ŋuti be míanyi akpemadala o. Le gaƒoƒo ya me aƒetɔ míesɔ míabe nunɔamesiwo va be míasɔ ma do akpe na. Míesɔe va aƒetɔ be míasɔ ma do bubu wo ŋkɔ ŋuti. Ale si ke wonya la Egblɔe nene. Aƒetɔ ale si ke míewɔ tsatsa nyuietɔ le gaƒoƒo ya mea, medo gbe ɖa be aƒetɔ, xɔ ɖe sia ɖe si ke míesɔ va, míeva dze nu wò aƒetɔ. Meka ale si ke be le lo aƒetɔ, xɔe, míeva dze nu wò. Aƒetɔ medo gbe ɖa be so ya dzi aƒetɔ, trɔ míaƒe ganyawo kpata le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Trɔ míaƒe nɔnɔmewo kpata le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Yehowa trɔ míaƒe dɔwɔƒewo kpata le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Yra míaƒe asinudɔwo aƒetɔ. Yra míaƒe dɔ vovovowo. Eye aƒetɔ medo gbe ɖa be aƒetɔ ɖe sia ɖe si ke nye na gbɔgbɔ makɔmakɔ be dɔwɔna gblẽ na míaƒe ganyawo mea, míedo se na wo le ŋdi ke ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ mebiɔ bena so ya dzi aƒetɔ ke boŋ ɖaseɖiɖiwo la va teƒe ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Elabe míewɔ tsatsa nyuietɔ le ŋdi ke ya be mímagbanɔ lililiƒi o. Ke boŋ míati te ye míawɔ nu si ke dzea míasɔ míaƒe susuwo kekeŋ ku ɖe nuwo, míasɔ míaƒe xɔsewo kekeŋ ku ɖe nuwo Yehowa. Naneke magba do viviti le míaƒe agbewo me. Aƒetɔ akpe nɔ, bubu nɔ, kafukafu na wò ŋkɔ. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa. Amen. Miasɔ míaƒe nanawo ku dzidzɔ sɔ va na Aƒetɔ. Oh, ne ɖe makpɔ aɖe akpewo, enu akpe akpewo hã. Eke matso nye gbe akafu, wo Mawu ƒe domenyonyo. Adegbeƒãwo nu nyuigawo. Adegbeƒãwo nu nyuigawo. Siwo katã ewɔ nama, siwo katã ewɔ nama, o siwo katã ewɔ nama, siwo katã ewɔ nama, ne ɖe makpɔ o. Ade akpewo, enu akpe akpewo, Eke matso, eke matsɔ nye gbe akafu, wo Mawu ƒe dɔmenyonyo. Adegbeƒã, eya madegbeƒã loo. Siwo katã Esiwo katã Siwo katã Wòɖe makpɔ ade akpewo enu akpe akpewo hã. Eke matsɔ nye gbe akafu, wo Mawu ƒe dɔmenyonyo adegbeƒã. Nye amadegbeƒã loo. Siwo katã, esiwo katã ne wɔ nama Yehowa ho akpe. Esiwo katã, o ne wɔ nama, siwo katã ne wɔ na, esiwo katã. Siwo katã ne wɔ ma wɔna wa. Siwo katã ne wɔna ma. Siwo katã ne wɔna ma. Adegbefa, adegbefa, Oluwega. Ah. Adegbefa, Oluwega. Aya, Yesu. Siwo katã ne wɔna ma. Siwo katã ne wɔna. O adegbefa, adegbefa, Oluwega. Adegbefa, adegbefa, Oluwega. Siwo katã, siwo katã, ne wɔna ma. Siwo katã, ne wɔna. Adegbefa, adegbefa, Oluwega. gblɔ be mayɔ ye ŋkɔ be nukunu nukunu ko le dzia ye kpo wɔ la yɔ le nukunu teƒe. Ne dɔyɔyɔ le dzɔ la gblɔ bena o mayɔ ye ŋkɔ be dɔyɔyɔ. Mayɔ ye ŋkɔ be dɔyɔyɔ. Ne gawo le dzi o la yɔ be ŋkɔ. Mayɔ ye ŋkɔ be dɔyɔyɔ. Aya. Dɔyɔyɔ. Dɔyɔyɔ mawe. Oh, mayɔ ye ŋkɔ be. Oh, ah, mayɔ ye ŋkɔ be. Ne réussite le tia, yo réussite le fouloir. Mayo ye kobe. Mayo. Ne vie le tia. Ah, yo de vie be ko le fouloir. Ouh. Eh, nukundu mawe. Eh. Oh, mayo ye kobe. Ah, mayo. Ne garde pas le silence. Ne garde pas le silence. Eh, Jésus. Ne garde pas le silence. Interviens en ma faveur. Interviens en ma faveur. Aïe, ah. Ne garde pas le silence. Ne garde pas le silence. Ne garde pas le silence. Défends ma cause. Défends ma cause. Ah, ne garde pas le silence. Ne garde pas. Oh. Ne garde pas. Oh. Oh, interviens, interviens, ma Oh, ne garde pas le silence. Éternel de sa paix. Ne garde pas. Défends ma cause. Ebenade, le Israël ta yi ma zi dodo. Otola dowri na Yehowa kakakaka ba gblɔ bena, le Rebeka ta yi ma zi dodo. Otola dowri na kakakaka ne ba gblɔ bena ɖe, le Lasta yi ma zi dodo. Otola dowri na kaka ba gblɔ be, le Advista ede Yehowa Mawu ye ma zi dodo. Ye kasɔpa o. Oh. Eh. Il n'a pas gardé son silence face à la situation de Esther. Il n'a pas gardé le silence. Oh, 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 face à la situation de Joseph. Quand on voulait le vendre, il n'a pas gardé le silence. Eh, David face à Goliath. Oh, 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 il n'a pas gardé le silence. Aïe, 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 face à la situation de Anne. Aïe, il n'a pas gardé le silence. Chananana. Face à la situation de Sarah. Oh, il n'a pas gardé le silence. Aïe, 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 aïe. Face à la situation de Joseph. Oh, il n'a pas gardé le silence. Oh, face à la situation de David. Ah, il n'a pas gardé son silence. dodio. Mawu megasi dodio. Megasi dodio. Lɔnya ɖe nye tsi na fa. Megasi dodio. Mawu megasi dodio. Ha. Nye matutɔ wo ka yɔyɔ. Kaka va na gake me na ƒo nu ƒɔ. Ame ɖewo le fi ya ɖe. Wole ti Mawu be nuƒoƒo ɖeka ƒe kpekpe vɔ woabe situation la trɔ. Vɔ ke gbe Yehowa Mawu la te ƒo ƒe la so gbɔ o. Tout dépendra de ta persévérance. Nye mu le gblɔ be o la jeûne ŋkeke ɖeka, ŋkeke eve, ŋkeke etɔ̃, ŋkeke ene, ŋkeke ame atɔ̃ kpoa evɔ Yehowa Mawu la ƒo ƒo o. Nye mu le gblɔ be o la jeûne ƒe ɖeka, ƒe eve, ƒe ame atɔ̃, ƒe ame ewo kpoa ke gbe va ƒo nu ƒo. Mais tout dépend avec le cœur, du cœur avec lequel tu cries vers lui. Tout dépend du cœur avec lequel tu viens vers ton Créateur. Il parlera en ta faveur. Si tu as un cœur sincère, si tu viens vers lui avec un cœur sincère, avec un cœur qui ne ment pas. O ma te Yehowa Mawu be ŋkume agave no da dzi nɛ o. O mgana dzi na Yehowa Mawu o. Si tu vas vers lui avec un cœur sincère. Oh, ela ƒo. Sawotsi kofa egbɔ. Aya. Ela ƒo. Seigneur, tu es Dieu. C'est pourquoi nous t'élevons ce matin. De la manière dont tu nous as créés, c'est de cette même manière que tu nous connais. Tu nous connais mieux que nous-mêmes. Tu vois dans nos cœurs. Ah, tu sais ce que notre cœur médite en ce moment. Alors, Seigneur, dans ta bonté, dans ta grâce, dans ton amour pour nous, tes enfants que nous sommes, interviens en notre faveur, défends notre cause et dis juste un seul mot. Et la paix apparaîtra dans nos cœurs. Élevé tu es, exalté tu es, au-dessus, plus haut, de gloire en gloire, tu nous amènes dans le nom précieux de Jésus. Amen. Amen. Esubɔsubɔ be yina. Ye míabe hadzidziwoa, mi le dzi ha ne Mawu, mi le subɔ Mawua, Mawu wɔna aʋa na mi. Eta mate ma ka ɖe dzi nɔ bena Mawu wɔ aʋa ɖe nɔ sia. Mawu ɖu dzi nɔ sia. Ame ame aɖe kuku ne va ƒo asikpe ne Mawu be ŋutikɔkɔe le gaƒoƒo. Amen. Dans Hébreux 4, le verset 12, il est écrit: car la parole de Dieu est vivante et efficace. Bible le na mi le nya be Mawu ƒe nya la agbe le eme, ŋusẽ le eme. Le gaƒoƒo ya mea mi la se Mawu ƒe nya. Madzi be adzra dziwò ɖo. Wosusu be nya si ke la doa. Eke mi se fifi dze be agbe le emea, agbe wa ne te wɔ nyuie ɖe na wò le gaƒoƒo ya me. Ŋusẽ ke le Mawu ƒe nya mea, mawɔ nyuie ɖe na wò hafi nadzo. Vɔ hafi míaxɔ pastor, míasɔ mɔnukpɔkpɔa ne míaƒe choral woana mi ha ɖeka. Emegbea mi la xɔ pastor. Maɖe kuku be míaƒo asikpe gã ɖeka ne Mawu ɖe choral ƒe agbe ta. Acclamons le Seigneur Jésus. Dieu a donné des talents. Hein. Ça, moi, je ne peux pas faire. Acclamons le Seigneur Jésus. Amen. Oh, acclame le Seigneur Jésus pour la vie de la chorale. Que le Seigneur les bénisse. Nous disons tous que le Seigneur vous bénisse. Amen. Que le nom du Seigneur soit loué. Très content de te revoir dans la maison du Seigneur. Beau et belle nous sommes ce matin. Acclamons Jésus pour l'œuvre qu'il fait dans nos vies. Amen. Va bon, nous gansi Va quoi les au le futosi. Enamado, le wosi Mawu djebubu, ah djebubu, eh, kple akpe sɔn. Yesu vivi lo. Amen. Eva kpɔ, hey, nu gã si Mawu wɔ. Va kpɔ ale si wòxɔm le futɔ si. Ena medzo le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu, kple akpe. Amenuveve lo, amenuveve vie menye. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matia gbewo. Gake Mawu ɖem le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu, kple akpe sɔŋ. Eha le gblɔ bena ɖe, amenuveve vie menye. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matia gbewo. Vɔ gake Mawu ɖem le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Hey, kple akpe. Ah, oh, amenuveve vie menye. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matia gbewo. Vɔ gake Mawu ɖem le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu, kple akpe sɔŋ. Wo si me, Wo si me, wo si me. Hey, nu gã si Mawu wɔ. Va kpɔ ale si wòxɔm le futɔ si. Ena medo le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Kple akpe sɔ. Míatsi te míadzi ha. O va kpɔ, o nu gã si Mawu wɔ. Va kpɔ ale si wòxɔm le futɔ si. Ena medo le wo si me. Ao, Mawu dze bubu, dze bubu. Kple akpe sɔ. Amenuveve lo, amenuveve vie menye. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matia gbe wo. Vɔ gake Mawu ɖe le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Hey, kple akpe sɔ. Hey, amenuveve vie menye. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matia gbe wo. Vɔ gake Mawu ɖe le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Hey, kple akpe sɔ. Amenuveve lo, amenuveve vie menye. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matia gbe wo. Vɔ gake Mawu ɖe le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Hey, kple akpe sɔ. Wo si me, wo si me, wo si me va kpɔ. Hey, nu gã si Mawu wɔ. Va kpɔ ale si wòxɔm le futɔ si. Ena medo le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Kple akpe sɔ. Va kpɔ. Ayaya, va kpɔ ale si wòxɔm le futɔ si. Oh, ena medo le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Hey, kple akpe sɔ. Amenuveve la. Amenuveve vie menye. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matia gbe wo. Vɔ gake Mawu ɖe le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Kple akpe sɔ. Amenuveve lo, amenuveve vie menye. Oh, nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matia gbe wo. Vɔ gake Mawu ɖe le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Kple akpe sɔ. Amenuveve vie menye. Ah, otsugbedzɛvi tsana na anyi kabakaba. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matia gbe wo. Vɔ gake Mawu ɖem le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Kple akpe sɔ, kple akpe sɔ. Oh, no, tsɔ nye amenuveve be via gblɔe. Amenuveve vie menye. Oh, nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matia gbe wo. Vɔ gake Mawu ɖem le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Hey, kple akpe sɔ. Dans la semaine, j'ai reçu une révélation. Le kɔsiɖa me ame xɔ ɖeɖefia ɖe. Je pense que ces 2 semaines dans ma vie, ce sont des semaines où j'ai plus voyagé. Kɔsiɖa ve yiwo va yia wonye kɔsiɖa yi ke me ye me zɔ mɔ geɖe. J'ai tellement voyagé, au point où même hier, j'ai encore voyagé. Ma femme m'a dit, eh, moi aussi, au balai, ils m'ont dit, Tolo. Au fait, je priais pour les voyages et puis j'ai compris que quand on dit Jésus-Christ est le chemin, c'est que sur le chemin, il vient te tracer un autre chemin que toi tu utilises qui est particulier à toi. Eyi me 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 le do gbe ɖa eye me me se gɔme bena wobe eyi ne wogblɔ be Yesu nye mɔ la egɔme nye be ya ŋutɔ va va ta mɔ tɔxɛ aɖe na wò. C'est qu'il y a les chemins, la route de Lomé, il y a les goudrons de Lomé. Ha Lomé Mais ƒe mɔwo le. pour toi particulièrement, Vɔ na wò tɔxɛ ɖea. il vient frayer un chemin Ava ta mɔ aɖe na qui wò. est singulièrement singulier, Yi ke nye wò ɖeka qui pɛ tɔ. t'appartient toi seul, Yi ke nye wò ɖeka toi pɛ et tɔ. ton engin. Wò ɖeka kple Pour que tu wò puisses ʋu. quitter sain et sauf et arriver sain et sauf au nom de Bena Jésus. adzo le dedienɔnɔ me eye nagagbɔ le dedienɔnɔ me. Quelqu'un lève les deux mains. Ame aɖe ne kɔ eƒe asi. Seigneur Jésus, Aƒetɔ Yesu. je te dis merci pour les déplacements que tu as assurés. Meda akpe na wò ɖe nye yi kple gbɔgbɔwo ta. Oh Seigneur, bénis-moi. Aƒetɔ yram. Alors que je me déplace, Eyi me ke me le zɔ. fraye un chemin là où il n'y en avait pas. Mɔ le afi yi ke mɔ menɔ. Oh, déroule le tapis pour moi. Oh, ʋua ta na mɔ Assure mon arrivée. na. Na maɖo dedie. Je le déclare au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ Mon me. départ est béni. Mon arrivée est bénie. Nye gbɔgbɔwo yra. Mon départ est béni. Mon arrivée est bénie. Mon départ est béni. Mon arrivée est bénie. Au nom de Jésus, à chaque pas, j'entre dans une nouvelle dimension. À chaque pas, j'entre dans une nouvelle dimension. À chaque pas, oh, ma situation change. À chaque pas, mes pieds sont sécurisés. Ma personnalité est sécurisée dans le sang de l'agneau. Dans le nom de Jésus, ma sortie est bénie. Mon entrée est bénie. Mes déplacements sont bénis. Oh, au nom de Jésus, quelqu'un acclame la gloire du Seigneur et fait cette prière. Oh, dans le nom de Jésus, je suis béni. Mes déplacements sont sécurisés. Dans le sang de l'agneau, dans le sang de Jésus. Oh, je ne voyagerai plus seul. Oh, nye ɖeka nye ma Je ne zɔ mɔ. voyagerai pas seul. Nye ɖeka nye ma zɔ mɔ. Jésus est avec moi. Yesu li kplim. Dieu est avec moi. Yesu li kplim. Le Saint-Esprit est avec moi. Je ne sortirai pas seul. Nye ɖeka nye ma Je zɔ mɔ. sors avec Dieu le Père. Me yɔ kple Mawu. Je voyage avec Dieu le Fils. J'entre avec Dieu le Saint-Esprit. Je sors avec Dieu le Père. Je voyage avec Dieu le Fils. Je rentre avec le Dieu le Saint-Esprit. Au nom de Jésus, mes sorties sont sécurisées. La sortie de mes enfants sont sécurisées. Les sorties de mes enfants sont sécurisées. Oh, la sortie de ma femme est sécurisée. La sortie des membres de l'église est sécurisée. Tu es membre de cette église. Reconnais-le que tu ne voyageras jamais seul. Le Saint-Esprit voyage avec toi. Le Saint-Esprit voyage avec toi. Au nom de Jésus. En réalité, ce n'est pas toi qui conduis. C'est le Saint-Esprit qui conduit à ta place. Oh, quelqu'un crie, Seigneur, je te fais confiance. Quelqu'un crie, Seigneur, je fais confiance à ta conduite. Je marcherai avec toi. Je voyagerai avec toi. Je cheminerai avec toi. J'avancerai avec toi. Toujours avec toi. Pas un pas sans Dieu. Pas un pas sans Dieu. Au nom de Jésus. Oh, quelqu'un acclame la gloire du Seigneur. Oh, quelqu'un acclame la gloire du Seigneur. Rebrabarele boshaya. Les krakata la bosanda la la bababa. Les brabara la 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 boshanda kala bababa. Seigneur, agis, interviens puissamment Aƒetɔ ɖe zɔ dans le nom de Jésus. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amenuveve vie menye. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matsi agbe o. Gake Mawu ɖe le wo si me. Ao, Mawu dze bubu, dze bubu, hey, kple agbe. Amenuveve lo, amenuveve vie menye. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matsi agbe o. Vɔ gake Mawu ɖe le wo si me. Hey, Mawu dze bubu, dze bubu, hey, kple agbe. Amenuveve ye lo, amenuveve vie menye. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matsi agbe o. Vɔ gake Mawu ɖe le wo si me. Oh, Mawu dze bubu, dze bubu, hey, kple agbe. Amenuveve ye lo. Amenuveve vie menye. Ƒo kpe na Yesu. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matsi agbe o. Vɔ gake Mawu ɖe le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Oh. Une dernière fois, amenuveve lo. Amenuveve vie menye. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matsi agbe o. Vɔ gake Mawu ɖe le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Quelqu'un donne des cris de joie au Seigneur Jésus. Ɣli na Yehowa. Alléluia. Amen. Écoute ceci à partir d'aujourd'hui. Gblɔ se nya ya tso egbea Chaque dzi. fois que tu sors, Esia yi me ke na do go. ton chemin est à part. Wò mɔa le vo. Amen. Aviɖegbe ke dzro wa o te yi fa la. Emɔ wò to vovo. Jésus est le chemin pour moi. Yesue nye mɔ la nam. Mon chemin n'est pas le chemin de la NASAP, ce n'est pas le chemin du Togo. Mɔ nye menye Togo dzoa ƒe mɔ o. Jésus est mon chemin. Yesue nye mɔ la nam. Il assure mon déplacement. Edzɔna nye yi Et kple gbɔgbɔ. j'arriverai sain et sauf. Eye maɖo dedie. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe Quelqu'un ŋkɔ me. crie, je suis protégé dans le sang de l'agneau. Je suis protégé dans le sang de Jésus. Je suis protégé dans le sang de l'agneau. Mes enfants sont protégés dans le sang de l'agneau. Oh, ma femme est protégée dans le sang de l'agneau. Mon mari est protégé dans le sang de l'agneau. Mes affaires sont protégées dans le sang de l'agneau. Mes déplacements au boulot sont protégés dans le sang de l'agneau. Mes déplacements à la maison sont protégés dans le sang de l'agneau. Quand nous sortons, c'est le tapis rouge. Quand nous sommes à la maison, c'est le tapis vert. Je vais te l'expliquer. À la maison, tu vivras dans l'espoir. Tu sors, c'est le sang de Jésus qui te protège. Pourquoi le tapis à la maison? Il y a des gens qui glissent même chez eux à la maison. Ce n'est pas ta portion au nom de Jésus. Dis à la maison, mes pas sont sécurisés dans le sang de l'agneau. On peut le Seigneur qui me le Eh? Dis à la maison, mes pas sont sécurisés dans le sang de l'agneau. À la maison, mes pas sont sécurisés. Pas après pas. Et pas un pas sans Dieu. Pas un pas sans Jésus. Pas un pas sans le Saint-Esprit. Dans le nom de Jésus. Mon premier pas dans la journée, c'est le pas du Saint-Esprit. Mon deuxième pas dans la journée, c'est le pas de Jésus-Christ. Mais plusieurs pas dans la journée, ce sont les pas du Seigneur Dieu lui-même. Au nom de Jésus. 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 Reçois la sécurité au niveau de tes membres. Reçois la sécurité au niveau de tes membres. Reçois l'agilité de tes membres. Au nom puissant de Jésus. Merci Jésus. Nous acclamons, nous poussons des cris de joie au Seigneur Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Que Dieu vous bénisse. Nous pouvons nous rasseoir. Le thème de ce matin dit: fais confiance au Seigneur au lieu de murmurer. Dis à un voisin: faisons confiance au Seigneur au lieu de murmurer. Amen. Nous lisons la parole du Seigneur dans Nombre 13. Nombre 13, Mose ƒe agbalẽ enelia à partir eta du, wuie wuietɔ̃ à partir du verset 32, tso kpikpi blatɔ̃ vɔ velia dzi et nous allons finir eye míawoe nu au chapitre 14 le eta wuienea me du verset 5e. le kpikpi ame atɔ̃lia dzi. Nombre 13. Mose ƒe agbalẽ enelia. Nous nous tenons debout pour lire la parole du Seigneur, pour Míanɔ honorer la míaƒe parole du afɔwo Seigneur. dzi, míade bubu Mawu ƒe nya ŋuti. Nombre 13. Nombre, c'est le quatrième livre de l'Ancien Testament. Mose ƒe agbalẽ enelia nyi agbalẽ enelia le nubabla xoxoa me. Donc finalement, dans ton téléphone aussi, tu n'as plus la Bible, hein. Quand ton téléphone te dit qu'il est plein, qu'il y a des applications à supprimer, c'est la Bible, tu supprimes maintenant, c'est ça? Wo kaƒomɔvia Bible hã megale eme o. Ne enye be wo kaƒomɔvia gblɔ be yeɖo akpa be atutu naɖewo le mea, ke ma Biblia ye wòya yi tutuna. Ça aussi, c'est un autre combat. Que le Seigneur nous soutienne. Eya tsa nye aʋa bubu. Aƒetɔ Wow. ne do mi ŋusẽ. Alors, nous sommes dans Nombre 13 à partir du verset 32. Ele Mose ƒe agbalẽ enelia ta wuietɔ̃ kpikpi blatɔ̃ vɔ velia me. 1, 2, 3, go. Et ils décrièrent devant les enfants d'Israël le pays qu'il avait exploré. Ils dirent, le pays que nous avons parcouru pour l'explorer est un pays qui dévore ses habitants. Oh, c'est possible ça. C'est un pays qui fait quoi? Qui dévore ses habitants. On continue. Tout ce que nous y avons vu sont des hommes d'une haute taille. Et nous y avons vu les géants d'enfants d'Anak, de la race des géants. Nous étions à nos yeux et à leur comme des sauterelles. Toute l'assemblée éleva la voix et poussa des cris, et le peuple pleura pendant la nuit. Tous les enfants d'Israël murmuraient contre Moïse et Aaron, et toute l'assemblée leur dit, que ne sommes-nous morts dans le pays d'Égypte et que ne sommes-nous morts dans ce désert? Pourquoi l'Éternel nous fait-il aller dans ce pays où nous tomberons par l'épée, où nos femmes et nos enfants deviendront une proie? Ne vaut-il pas mieux pour nous retourner en Égypte? Et ils se dirent l'un à l'autre, nommons un chef et retournons en Égypte. Moïse et Aaron tombèrent sur leur visage en présence de toute l'assemblée réunie des enfants d'Israël. Et parmi ceux qui avaient exploré le pays, Josué, fils de Nun, et Caleb, fils de Jephuné, déchirèrent leurs vêtements et parlèrent ainsi à toute l'assemblée des enfants d'Israël. Le pays que nous avons parcouru pour l'explorer est un pays très bon, excellent. Si l'Éternel nous est favorable, il nous mènera dans ce pays et nous le donnera. C'est un pays où coule le lait et le miel. Alléluia. Amen. Demande à un voisin, toi tu portes quelles lunettes? Bia nɔvia se be gaŋkui kae wòya ne ɖɔ? Nous sommes toujours debout. Non, je ne parle pas des verres qui t'ont chocomaé le visage. Ce n'est pas ça. Atike ƒe gaŋkuiwo yi ke ne ɖɔ. Tu portes quelles lunettes? Les lunettes de l'incrédulité ou bien les lunettes de la foi? Ee, dzimaxɔse ƒe gaŋkuiwo ne ɖɔ alo xɔse ƒe gaŋkui ne ɖɔ? Pose-lui la question. Wɔ biabia ya nɛ. Quelles lunettes as-tu portées ce matin? Gaŋkui kae wòya ne ɖɔ ŋdeka ya? Les lunettes de l'incrédulité Dzimaxɔse ƒe gaŋkuia ou les lunettes de la foi? alo xɔse ƒe gaŋkui? Que le Seigneur bénisse sa parole Aƒetɔ ne yra eƒe nya et la. que nous tous nous puissions porter les lunettes de la foi Eye míawo katã míate ŋu aɖo xɔse et ƒe faire gaŋkuiwo. pleinement confiance au Seigneur. Eye míaka ɖe Nous Yehowa dzi pouvons nous kpekpa. rasseoir. Míate ŋu anɔ anyi. Glorieux Saint-Esprit, nous voulons te dire merci. Ŋutikɔkɔe ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe míeda Parle akpe à na wò. notre cœur. Ƒo nu na míaƒe dziwo. Donne-nous d'être plus proche de toi Na bena míatsɔ ɖe gbɔwò. et de recevoir la compréhension de la profondeur de ta parole. Eye míase wò nya ƒe gɔmeɖeɖe. Au nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Que veut dire faire confiance en Dieu? Ne wogblɔ bena woaka ɖe Mawu dzi aɖe ye gɔme ɖe. C'est croire que Dieu est fidèle. Enye bena aka ɖe edzi bena C'est Mawu croire nye que Dieu nuteƒewɔla. tient à ses promesses. Aka ɖe edzi bena Mawu wɔna eƒe C'est ŋugbedodowo croire dzi. que ce qu'il a fait hier, il peut encore le faire Enye aujourd'hui. be aka ɖe edzi bena nu yi ke wòwɔ va yia, agate ŋu awɔe La egbea. vie qu'il t'a donnée hier, il peut encore te le donner aujourd'hui. Agbe yi ke wòna wò tsɔ va yia, La agate ŋu ana santé wò que egbe. tu avais hier, tu peux encore l'avoir aujourd'hui. Lãmesẽ yi ke ne nɔ asiwò tsɔ va yia, Oh, agate ŋu les awɔe fonds que egbe. tu avais hier, tu peux encore les avoir aujourd'hui. Egawo yi ke ne nɔ asiwò va yia, Le agate ŋu contrat anɔ que tu asiwò avais eu hier, tu peux encore l'avoir aujourd'hui. Katsatsa yi ke nɔ asiwò va yia, agate ŋu anɔ asiwò egbe. Oh, tout ce que tu avais dans le passé qui était de très bonnes choses pour toi, tu peux encore les avoir aujourd'hui et cette fois-ci de façon multipliée au nom de Jésus. Nu sia nu yi ke nye nu nyuie nɔ asiwò va yia, agate ŋu akpɔe egbe. Vɔ menye be aganɔ abe tsɔ va adzi ɖe edzi wu. Car Hébreux 13, le verset 8 nous dit qu'il est le même hier, hein, aujourd'hui et éternellement. Que Dieu te bénisse. Hebritɔwo tame wuiatɔ̃ kpukpui enyilia gblɔ na mí be ale yi ke wole tsɔ va yia, nenema wole egbe, nenema woagava nɔ va Faire yia. confiance en Dieu, c'est aussi tout donner à Dieu. Aka ɖe Mawu dzia egɔme ke ganye bena atsɔ nu sia nu na Mawu. C'est le suivre, Akplɔe ɖo. lui confier notre vie Atsɔ míaƒe agbea de asi nɛ. et croire qu'il peut tout faire au bon moment. Eye míaka ɖe edzi be ate ŋu awɔ nu sia nu le gaƒoƒo Proverbe nyuitɔa 3, me. le verset 5 nous dit, Lododo ta etɔ̃ kpukpui Confie-toi en atɔ̃lia gblɔ be, l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Tsɔ ɖokuiwò de asi na Mawu kple wò dzi blibo eye mègaɖo nu ɖe wò nunya nu o. Ce n'est pas parce que tu es sage que tu sortiras de toutes les situations. Menye gɔme nye be edze nunya ta ate ŋu ado go le nɔnɔme ɖe sia ɖe Même me. le président de la République a un problème. Eh, dudɔnunɔla ŋutɔ gɔ hã alo Les míaƒe députés kplɔla ont des problèmes. kuhe le woa si. Tout le monde a un problème. Kuhe le ame sia ame dzi. Même le pasteur qui te parle Pastor et yi qui ke te ne le dit ƒo nu fais na woa, confiance en Dieu. ke ne le gblɔ na wo be kã ɖe Mawu dzia, Lui aussi, il a un ye problème. hã kuhe le edzi. Mais la seule personne qui pourra nous sauver, Vɔ ame ɖeka yi ke ate ŋu aɖe c'est mía, un seul nom. eye nye ŋkɔ Et ɖeka ce pɛ. nom, c'est Jésus-Christ Eye de ŋkɔ ya ye Nazareth. nye Yesu Kristo Nazareth la. Reçois la solution à tous tes soucis au nom de Xɔ Jésus. ɖo ŋuti na wò kuhewo katã le Yesu Dis-moi ƒe ŋkɔ me. Amen très très fort. Reçois la Gblɔ solution à amen tous na tes sesẽe. problèmes. Waouh. Alors, quand nous parlons des murmures, Ne míele ƒo nu tso liʋiliʋiwo nua, les murmures, c'est cette attitude que ton cœur a, liʋiliʋiwo nye nɔnɔme yi ke le dziwò si, qui remet en cause les bontés du Seigneur, yi ke biana nya tso Mawu ƒe dɔmenyo qui remet en cause le plan de Dieu pour ta vie. yi ke biana nya tso Mawu ƒe ɖoɖo nu le C'est wòa ce cœur qui nage dans la piscine du doute. Enye edzia yi ke ne le ƒu tsi le ɖikeke ƒe tame. C'est ce cœur qui a peur Eya nye dzi yi ke ne le du vɔ̃ lendemain yi ke le vɔ̃ na et se tsɔ me pose la question. eye wòle biabia na eɖokui. Et est-ce que je pourrais accoucher de cet enfant un jour? Ɖe mate ma va dzi vi agbe ɖeka? Est-ce que c'est toi qui as engendré la grossesse? Ewòe do fua. Nous les hommes, nous sommes même un problème pour nous-mêmes. Mía amegbetɔwo míawo ŋutɔ míenye kuhe na mía ɖokuiwo. Ce n'est pas toi qui as engendré la grossesse. Menye wòe do fua o. Tu te poses les questions, comment je vais faire pour accoucher? Ele wɔ biabia na ɖokuiwò be leke mawɔ hafi Maintenant, adzi via o. j'accouche. Fifia me dzi via Tu te nɔ. poses la question, Egava le wɔ biabia. comment je vais faire pour que cet enfant grandisse? Leke mawɔ ye ɖevia atsi o. L'enfant grandit, Ɖevia tsi tu te vɔ. poses la question, Egawɔ biabia. comment ferai-je pour assumer son lendemain? Leke mawɔ ye adzra eƒe tsɔme ɖo? Des questions sur questions. Ewɔ biabia yi ɖe Maintenant, biabia quand dzi. Dieu nous répond, Ke Mawu va ɖo eŋuti na nous, mí. on ne se contente pas de la réponse pour remercier Dieu. Míawo mí mekpɔ ɖoŋutia ko ne míada akpe na Mawu o. C'est toujours le questionnement qui continue. Eya biabia dzi ko mí nɔna. Mais laisse-moi te dire, Vɔ ɖe mɔ na magblɔ na tu wò avais be, prié pour quelque chose que Dieu a déjà fait. Edo gbe na na nane yi ke Mawu wɔ Et que ce matin, tu dois reconnaître cela Eye ŋdeke ya ele pour na que wò Dieu bena puisse na- faire encore de grandes ele na wò choses. bena nakpɔe do dzesi bena Mawu agawɔ nu gãwo na wò. Ta vie passée Wò agbe yi ke ne va n'est yia, pas seulement meublée de choses négatives. be nu baɖawo koe nɔ eme. Sûrement, le Seigneur a fait quelque chose pour toi. Là. Vava ɖe Mawu wɔ nu Si nyuie le na wò. Seigneur avait déjà fait quelque chose pour toi, Nenye be Mawu wɔ nane va yi na lève-toi wò. là où tu es et dis Seigneur Jésus, je te remercie pour ce que tu as fait pour Tsi moi. tre le teƒe na gblɔ bena Aƒetɔ meda akpe na wò ɖe nu yi ke Oh, nèwɔ na ta. nomine trois choses que Dieu a déjà fait Yɔ pour nu toi. ame etɔ̃ yi ke Mawu wɔ na wò vɔ. Nomine trois choses que Dieu a déjà fait pour Yɔ toi. nu tɔ̃wo yi ke Mawu wɔ na wò Nomine vɔ. trois choses que Dieu a déjà fait pour Yɔ toi. nu tɔ̃ yi ke Mawu wɔ Et na wò rends vɔ. grâce à cela. Eye da akpe ɖe Rends eta. grâce à Dieu pour cela. Eye da akpe na Mawu ɖe Rends eta. grâce à Dieu pour cela. Da akpe na Mawu ɖe Nomine eta. trois choses que Yɔ Dieu a nu déjà tɔ̃wo fait. yi ke Mawu wɔ na wò Xlẽ vɔ. wò yayra ɖeka ɖeka kpɔ. Xlẽ nu Compte siwo tes Mawu bienfaits. wɔ na wo Compte kpɔ. tout ce que le Seigneur Xlẽ t'a wo fait. yayra Compte tes ɖeka bienfaits, ɖeka kpɔ. un par un. Wo nu aku ɖe Mawu dɔme Toi, tu nyo seras nu. ébahi. Si tu n'as rien trouvé, la vie qu'il t'a donnée, c'est une grâce. Ne mekpɔ naneke o, agbe yi ke Alors wòna quelqu'un wò, acclame le amenuveve. Seigneur pour la vie qu'il a. Nyɔnu ɖe ne ƒo asi kpe na Au Mawu nom na de amenuveve le Jésus. mía ta le Yesu Que ƒe Dieu ŋkɔ te me. bénisse. Mawu ne yra Tu wò. peux te rasseoir. Ate ma nɔ anyi. Alors, les murmures n'ont jamais, n'ont jamais arrangé la marche avec le Seigneur. Libilibiwo medzra azɔlizɔzɔ kple Mawu ɖo o. Les murmures détruisent la marche avec le Seigneur. Libilibiwo ke boŋ wogblẽna míaƒe azɔlizɔzɔ kple Mawu. Alors, l'histoire que nous venons de lire nous dit Ŋutinya yi ke míexlẽ va yia gblɔ be que le peuple de Dieu a quitté depuis l'Égypte Mawu ƒe dukɔ tso kaka Egipte et il se rendait à Canaan. eye wonɔ Kana yim. Le premier miracle qu'ils ont expérimenté Nukunu gbãtɔ yi ke me wotoa depuis l'Exode, eyi me ke wodzo ça veut le dire avant Egiptea, l'Exode, il y avait des miracles, hein, il y avait les plaies, hafi woadzoa nukunuwo nɔ anyi. mais après l'Exode, Vɔ eyi me ke wodzo le voa, premier miracle qu'ils ont nukunu gbãtɔ expérimenté, yi ke me wotoa, c'est qu'arrivé devant la mer Rouge, nenye be yi me ke wova ɖo aƒu la dzĩa mer gbɔa, Rouge va céder devant eux aƒu dzĩa e- e- et ils dzona vont le woƒe ŋgɔ. traverser dans la joie. Eye woto eme Je kple prie que dzidzɔ. tout blocus qui soit devant toi cède pour que tu puisses passer au nom de Jésus. Medo gbe ɖa bena mɔxenu ɖe sia ɖe yi ke ne le ŋgɔwòa, wonena mɔ wò na va yi le Et Yesu ils ƒe ont ŋkɔ me. même chanté après avoir traversé. Eye yi me ke wotso aƒu dzĩa me vɔa, wodzi ha. Vous savez le chant qu'ils ont interprété? Minya ha yi ke wodzia. Edo sɔkple sɔdola wakume. Midakpe na Yehowa. Ewɔ nuku geɖewo. Bubu kple akpedada woatsɔ nɛ. Edo sɔkple sɔdola wafume. Vous voyez, les phara- les- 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 l'armée de Pharaon pouvait les poursuivre. Farao kple eƒe aʋakɔwoa woƒu du kpasa va do. Maintenant, eux, ils ont traversé. Ewɔe wotso aƒua va yi vɔ. C'est le temps maintenant de l'armée de traverser. Ke eva azɔ eva na aʋu ɛ aʋakɔa bena woatsɔ Arrivé woatso sur eme. l'armée de Pharaon, Dieu va fermer son chemin. Eyi me ke woaya wodo aƒua me, Mawu tu mɔa ɖo. Dieu va engloutir Pharaon, son armée, tous ces chars-là dans la mer Rouge. Mawu tsrɔ̃ Farao ƒe aʋakɔwo kple woaƒe sɔwo kple woaƒe aʋawɔnuwo katã Parce que ɖe aƒu Dieu me. même a dit à Moïse, ceux que tu es en train de voir, tu ne les verras plus jamais dans ta Mawu vie. ŋutɔ gblɔ na Mose be ame yiwo ele kpɔa magakpɔ gbeɖe le wò agbe me. L'ennemi qui veut te maintenir dans l'esclavage, au nom de Jésus, aujourd'hui le Seigneur te délivre et toi tu ne les verras plus au nom de Jésus. Futɔ yi ke dzi bena yeate wò ɖe kluvinyenye tea, le Yesu ƒe ŋkɔmea, egbea woa magakpɔ o. Dieu a fait le premier miracle. Mawu wɔ nukunu gbãtɔ. Maintenant la Bible nous dit, hein, Biblia gblɔ na mí azɔ be, parce qu'ils ont beaucoup marché. eyi me ke wozɔ sɔgbɔ ta, Si tu marches beaucoup, qu'est-ce qui se passe? ne ezɔ sɔgbɔ aɖe, nu kae dzɔnɔ? Tu es fatigué et tu as, tu as soif. Enu ava tsi kɔ na wò eye tsikɔ hã va nɔ Alors, tsi. les gars ont eu soif. Etsikɔ va tsi wo. Dieu vient de nous amener à traverser Mawu kplɔ mí, mí va tso aƒu et dzi on a eu soif. eye tsikɔ tsi mí. On y vient là. C'est qu'il y avait la mer Rouge devant moi. Aƒu dzia nɔ ŋgɔ nam. Et on y va m'aider à traverser. Eye wòni kpe ɖe ŋutinye be metso aƒu dzia. Et on a traversé. Eye me míetso eme vɔ. Maintenant j'ai soif. Ke azɔ tsikɔ va le tsim. Que dois-je faire? Nu kae mawɔ? Demandez à Oni. Eko le na be mabia wòni. Fofo ewe kplɔ va le yie. Azɔlia wotɔ kpɔe ɖe. Dzo wɔ sivi ɖe na manu la. Très simple. Simplement simple, ou bien. Ele wodzoe. Mais le gars- les gars, ils ont laissé Dieu Vɔ ameawoa woɖe asi le Mawu ŋuti qui va les amener à traverser. yi ke kpe ɖe wo ŋuti wotso aƒu dzia mea. Bénédicte, viens. Béné. Nke be nya yo. Mi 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 miatɔ mi wɔna dɔ sã. Ne mi le wɔ dɔa na Pharaon eglo kaka mi nuna si. Alo mɛ wa. Gali vi ɖe tsɛ va nana anyi mi Ga- Enuvi ɖe va na anyi mi ɖuna. Kpɔa eya wobe aƒudze aƒudze mi sɔ aƒudzea so. Ŋusẽ vi ɖe ke le mía si wobe míasɔ dzi ha. Eɖe fu. C'est ça on appelle murmurer. Eya nye nu yi woyɔna be liʋiliʋi. Un comportement du cœur qui va à l'encontre du projet de Dieu. Edzi ƒe nuwɔna ɖe yi ke ne yina kpasaga na Mawu ƒe nuwɔwɔ. Au fait, quand j'étais dans le besoin, Eyi me ke menɔ hiã je fais mea, appel à Dieu. meyɔ Mawu. Dieu agit. Mawu ɖe zɔn. Ceux qui murmurent, ce sont des personnes qui ont une mémoire courte. Ame yiwo ne lina liʋiliʋia, woabe susu le kpoe. Ah, ah, ekpoe, eh, eh, susu me hoe na wo. Woŋlɔna be nu kabakaba. Woŋlɔna be nu ke Mawu wɔ na wo kabakaba. Ewɔ nyɔnu wòte si dzivenavi kpoa après wòle va be Mawu mle oa. Ŋusẽ ko sɔ dzivenavi hafi wokpɔe lo. Coca-Cola be ŋusẽa. Hein? Normalement, quand une femme accouche, Ne Mawu ne nyɔnu dzi via, elle doit reconnaître que vraiment Dieu est grand. eɖo la xɔe se alo eɖo la doe dzesi bena Mawu lolo. Tu dois tenir ton enfant et te poser la question, comment l'os a fait pour rentrer dans mon Ele na wo ventre? be ale viwò ye na susu ŋuti be ale ke wowɔ ye eƒu va ɖo vinye ƒe lãme o. Les gars viennent de traverser. Ameawo wotso aƒua Après la traversée, eyi me ke wotsoe vɔ. ils ont eu soif. Tsikɔ ti wo. La Bible dit ils ont commencé par murmurer. Biblia gblɔ be wonɔ liʋiliʋi lim. Premier murmure. Liʋiliʋi gbãtɔ. Moïse a pris cela. Mose se nya yawo. La Bible dit Moïse cria à l'Éternel. Biblia gblɔ be Mose do ɣli na Yehowa Et l'Éternel transforma l'eau de Mara eye aƒe Yehowa trɔ Mara tsi vevea en une eau douce. wòtrɔ zu tsi vivi. Ce n'est pas que l'eau n'était pas là, Me gɔme nye be tsia menɔ mais anyi seulement o. c'était une eau non appropriée. Vɔ enye etsi ɖe yi ke medze be woano o. Dieu va transformer l'eau. Mawu trɔ tsia. Ceux qui étaient là en train de murmurer, Ame yiwo ne nɔ liʋiliʋi lima, ils ont changé en même temps. wotrɔ enumake. Et j'allais moi, c'est pas. Ɛɛ, eva eva wɔe ya. Eh, moi, c'est pas quoi. Mose kpa. Ya, agbetɔ ele wɔ nu si Mawu nenea. Etrɔ sia la. Ye be bɔ nu ko asikɔ tsi mi nyuie ɖe. O bɔ ele dzi ka mi ye lo. Ɛɛ gba ma yi ne o gba ma yi ne. Va ma yi ne o. Yewa. Las o de srɔ̃ lo. C'est ça. Celui qui murmure, Ame yi ke ne le liliʋia, quand ça l'arrange, ne de dzia, il danse plus que vous tous. eya ke agava ɖu ewu mia À katã. l'église, il saute plus que vous tous. Le tsɔtsia eya tsi kpo wo ame sia Quand ame. il a son salaire, Ne xɔ eƒe wetri quand il a ƒe fait dzia, une affaire, un business, c'est que ça a marché. alo ne wɔ dɔ ɖe wozɔa. Comme vous le dites maintenant, minuit, ou bien c'est ça, non? Eh. Mais quand ça ne l'arrange pas, Vɔ ne nua meganyo oa, midon, ɛɛ, il va vous amener à murmurer. a akplɔ mi bena miali liʋiliʋi. Bene mi nyi sɔkpo mi kpa le tsɔtsi gba pastor la gba kplɔ mi yi adetsikɔƒe be to dzia. Oh, etsa. Gbedoɖa ke nyi gbedoɖɔ. Oho, ke mi do kpɔ. En tout cas, mardi soir, mi a laissé message ne be lãme va gblẽ mi ɖe. Ye wa la. Garo me mi mle na dɔ, mia be yewo le dɔ. Yewo va le na dɔ, mi va do na gbe ɖa wɔm te haya na o. Comment peut-on souhaiter une maladie? Eke miadzi dɔléle Tu na sais mía que tu, as, ɖokuiwo. tu es fatigué et tu transformes la fatigue en maladie. Wo ŋutɔ enya be nu tsi kɔ na ye vɔ etrɔ nu tsi kɔ na amea wozu dɔléle. Murmure. Liʋiliʋi. Oh, Bénin, mercredi soir, pour mi gbɔso dedi kɔpea. Mi la gbadzo va zã me toto vendredi a. Oh, enu ŋdzo tsina kɔ. Tsɔtsi akpo miɔ mi dzo le na. Oho, nu se ma me. Pastor ŋutɔ agakpo le lãme nea. Emu nya o. Miava bia ba do vi ɖe lãme na mía. Enua ŋuti mi le lolo ɖo. So kaka be le kplɔ mia lé be lea. Mawu ŋutrɔ nɔ vɔa. Non, indirectement c'est ce que tu fais. Enu ya Indirectement ne c'est ce que tu fais devant tes enfants. Enu ya ne Indirectement wɔna c'est le ce que tu viwò fais ƒe avec ŋkɔ. ta femme. Enu ya ne wɔna le srɔ̃wò ƒe ŋkɔ. Quand ça ne t'arrange pas, quel est le message que tu tiens, Ne metɔ dziwò oa ɖe nya kae ne gblɔnɔ? Laisse-moi te dire, Ɖe mɔ na magblɔ tout na wò ce be, que le Seigneur fera pour toi, nu sia nu yi ke Yehowa awɔ tout na ne wò, t'arrangera pas, nu sia nu made mais dziwò. tout concourra pour ton bien. Vɔ nu sia nu ata mɔ na wò Tu n'as pas nyoname. compris. Mese Tout ce gɔme. que le Seigneur fera pour toi, Nu sia nu yi ke Yehowa awɔ na tout wò, ne t'arrangera pas, nu sia nu made mais dziwò. tout concourra pour ton bien. Vɔ nu sia nu ata Au nom mɔ yi ɖe puissant wò de nyoname Jésus. gbɔ. Donc Le Yesu accepte ƒe ŋkɔ me. tout pour la gloire du nom de notre Eye Seigneur bena wobe Jésus. xɔ nu sia nu na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Yesu esi kɔ gbadzo va na mi ya ma. Ɛ ŋgbavɔ esi wa edza trɔe hena wo nyɔna. Amen. Deuxième murmure. Libilibi velia. La Bible nous dit, hein, Biblia gblɔ be nous sommes maintenant dans Exode 9. míele Mose ƒe agbalẽ evelia ta wuiasiɖekea me. Ils ont dit, bene mi nous si voyez. Ndedzi eba xana ɖo alo Badzi sia xana ɖo. badzi sia xana ɖo. Hey! Yesu ne yrɔ. Amen. Ebadzi ye sia xana ɖo. Depuis là qu'on a traversé, on n'a pas mangé. Xoxo ma eyi me ke míetso aƒua mi meɖu nu o. Quand on était en Égypte, Eyi me ke míenɔ Egipte. on pouvait croquer les os. O míate ma gbã ƒuwo tetie. Mais depuis que Moïse nous a amenés à sortir d'Égypte, Vɔ tso gbegbe ke Mose na míedzo le Egipte. depuis là, Tso gama mea, on n'a pas mangé. mi meɖu nu o. Alors, Azolia, je n'ai prière. Nye míɔ lo. Milagan. La ke sia mi míado nu nyuie. Nke sɔ akpɔnɔ ɖe na vinyewo, ɖeviwo ɖu akpɔnɔa. Nye ŋutɔa, ɖe ƒom le xa ko alo womle kpɔ fie dzo le gɛdze me na ma. Tsa ke dzo ɖu vi ɖe. Mɔ be le ke o. Ils ont commencé par murmurer. Wo de asi libilibi wɔwɔ me. Susu me hoe na wò akpa xɔsetɔ. Le Dieu qui t'a amené à réussir au CPD, qui t'a amené à réussir au BBC, qui t'a amené à réussir au probatoire, ne te donnera-t-il pas le bac? Mawu yi ke na be eɖu dzi le gɔmedze sukulu ee edzi yiyi me ɖe ma na bena ava ɖu dzi. Le Dieu qui t'a amené à rentrer en relation, le Dieu qui t'a amené à faire ton mariage, ne te donnera-t-il pas un enfant? Mawu yi ke na be edogo ame ɖe ye wòna ne ɖe srɔ̃ ɖe ɖe ma na wò vi oa? Le Dieu qui t'a donné un enfant n'assurera-t-il pas la suite des événements? Mawu yi ke ne Le Dieu qui t'a donné un enfant Mawu yi ke ne na wò vi ne te donnera-t-il pas les moyens pour subvenir aux besoins de cet enfant? ɖe ma na wò nutete bena ate ma kpɔ ɖevi ya dzi oa? Pourquoi murmures-tu? Nu ka ta le libilibi? Les murmures Libilibiwoa sont des handicaps que nous-mêmes nous nous plaçons pour empêcher la marche avec le Seigneur. enye mɔhenu yi ke míawo ŋutɔ míetsɔ dana ɖe yi ke hena mɔ na míaƒe azɔlizɔzɔ kple Mawu. Apportez-moi, Claudie, apportez deux chaises derrière vous. Suivez un peu comment fonctionnent les murmures. Les murmures sont des inquiétudes Libilibiwo nye qui émanent de nos cœurs. Merci. Merci. Alors, je vis toujours avec mon Dieu qui me parle et qui me conduit. mele nɔ agbe kple Mawu yi ke ne ƒona nu na ye le ku le Les kplɔm. murmures naissent lorsque ce que moi j'attends et l'heure à laquelle j'attends le truc ne vient pas. Libilibi dzena egɔme eyi me ke nu yi ke mele kpɔ mɔ na alo game yi ke mele kpɔ mɔ nea meva ɖe dzi o. Et nous, ma ŋutɔ wɔna nukunu ya ma. Mawu le agbea. Nye míɔ le. Xoxo wa ekpo mi le nya ya dzi kpo. Wobe míasa vɔ, ŋsa vɔ. Wobe míablibɔ nɛ, ŋblibɔ. Mi blibɔ na Yesu. Mi blibɔ. Mi blibɔ na Mi Yesu. blibɔ mi blibɔ. Blibɔ nɛ ɖa. Blibɔ. Fifia ke gba va nyra wɔ. Wonya be woda ga ɖe ami dzia. Ee vɔtɔ wa. Ɖeke dzoa ŋutɔ le ɖo ma. Mi dɔ. Mi gblẽ. Toutes ces choses Enu yawo katã ralentissent la marche. wo woɖiɖina Mawu azɔlizɔzɔ akpɔtɔ. Vous savez, les enfants d'Israël, ils devaient arriver à Canaan dans 40 jours. Mais parce qu'ils murmuraient, ils ont fait 40 ans. Israelviwoa woɖo la ɖo Kana le ŋkeke blaene me. Vɔ yi me ke wonɔ liʋiliʋi lim ta wova yi ɖo Kana eƒe blaene sɔŋ. 40 ans. Eƒe Maintenant, blaene. écoutez, tous ceux qui ont murmuré, eux tous sont morts. Ame yiwo katã ne li liʋiliʋia wo katã woku. Arrêtez les murmures. Mi ɖe asi liʋiliʋi wɔwɔ. Murmure. Liʋiliʋi. Donc ça, c'est un mur. Ça aussi, c'est un autre mur. Donc celui qui murmure se place des murs et des murs pour qu'on puisse l'appeler mur, mur. Ame yi ke ne nɔ liʋiliʋi lim ma ye ŋutɔ ɖona glikpowo na eɖokui ye wòtsɔ hena mɔ na eƒe azɔlia. Donc les murmures vont, oh Jésus, tu es venu à l'église maintenant, mais hier tu as bien murmuré. Et maintenant tu dis, oh Jésus, honor. Dès que vous l'avez honor, on t'a oublié. Murmure. Liʋiliʋi. Donc quand tu es là et qu'un ami te visite, oh, dès que on t'a pas que les joy, ah oh, ah, j'ai colomia d'Ogbera. Je ne suis pas dans ça. Tu peux venir chez moi pour faire béret? Jamais. Mais toi à genoux, on va prier. Mur, mur, ça nous empêche. Mais quand le peuple murmure, la Bible nous dit, Moïse va devant la face du Seigneur et prie. Eyi me ke dukɔa nɔ liʋiliʋi lim ma Mose yi Mawu ƒe ŋkume ye wòdo gbe ɖa. Et quand Moïse prie, le Seigneur envoie la solution. Va nɛ. Sois de ceux qui prient, Nɔ ame yiwo ne dona sois gbe pas ɖa de ceux dome. qui murmurent. Mèganɔ ame yiwo Amen. Sois de ceux qui prient. Dis un voisin, soyons de ceux qui prient. Mi mina míanɔ ame yiwo ke ne dona gbe ɖa. Soyons de ceux qui prient. Mina Ne soyons pas de ceux qui murmurent. mèganɔ ame yiwo ne lina liʋiliʋi dome o. Moïse va prier. La Bible nous dit que Dieu va envoyer la manne. Mawu gblɔ na mi- Biblia gblɔ na Le mi miracle bena que tu Mawu tsɔ attends, mana le va. Seigneur le fera au nom de Jésus. Nukunu yi ke le nɔ te kpɔ Aƒetɔ awɔe Mais le s'il te Yesu plaît, ƒe ne ŋkɔ me. murmure pas avant que le miracle arrive, Vɔ mais meɖe prie. kuku, mègali liʋiliʋi hafi nukunua wòava o, va do gbe ɖa. Bénin, au Bakwe. Eke gbadzɔ. Le kadje aleke bete on en Roma là. Mana. Eh, même les pauvres avec où les sobli à sauvoir, nous doit tout pour les tcha. Tu le ke. Ŋɖe mle ne fia. Eh, il y a des tiens, wa. Nye wa. Nye wa. Eh, piège lo. Piège. Ame ko la du noa sous bois. On peut et nous toi nous kena deux stratégie. eh. Ne wòaɖui makpɔ ɖa. Oh, du tout souvent. Adze. Mave me o. Celui qui murmure, Ame yi ne le liʋiliʋi parfois lia, même quand c'est bon yaɖo yi ne nyɔ hã. et que tout le monde apprécie, Ya ame sia ame le kpɔ lui ŋdzedze cherche ŋutia. toujours à trouver la vie du mauvais côté. Eya kpɔna akpasaga na nua C'est kpe. pourquoi ceux qui murmurent, quand ils rentrent dans des relations, Ye ame yiwo ne lina liʋiliʋi ils apprécient jamais la relation. Womekpɔna ŋdzedze tso katsatsa ŋuti Si gbeɖe le gars n'a pas une dent qui est plus sortie plus que les autres, Nenye be ɖekadze aɖu ɖeka meto ne wu kpɔtɔewoa, c'est que sa bouche est penchée, ɖe wòanye be eƒe anu eƒe c'est que nu- l'oreille droite est plus tant, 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 tant. alo Il est tangué, il a fait ci, il a fait ça, il n'a pas d'argent. Oh le gars, oh le gars, oh le gars, oh mon ami viens là, viens voir là. Et des tiens yalo, et baba dolo, et nous penamelo, et nous jonada me dilo, et oui, et nous gagnons tchétchien là, et pompo nan ekia, et pour l'homme gay. Ye wa Magblɔ nɔ, nya ɖeke Yesu Kristo va xixia mea? Yesu va va to gbɔ̃wo be kpo me, amewo kpɔe wa, womete ka ɖe edzi be ɖe la ya o. Esrɔ̃ ke dza va ɖe oa ɖe, ne wokpɔe tutu gbɔ, womate ka ɖe edzi be amea ya o. Vɔa eye dza ɖe o, eye dza trɔ agbe o. Mixɔ ame sia ame ko akpedada la. Génération prête à porter wòm le ƒoƒo na. Mi la yia? Mi la ɖoa? Elle a aimé construire, n'aimez pas ce qui est déjà fait. Aimez construire. Que le Seigneur vous bénisse. Et puis, ils ont encore laissé tomber. Oh Moïse, que le Seigneur te bénisse. O Mose Mawu ne yra Tu es un bon leader. wo. Nye kplɔla nyui. Ils ont continué la marche. Woyi azɔlia dzi. Arrivé à un niveau. Wova ɖo ɖoƒe aɖe. Il y a eu encore un murmure par rapport à l'eau. Liʋiliʋi ɖe ganɔ anyi na tsi ƒe nya. Quand ils étaient à Rephidim. Après, ils ont eu un autre murmure plutôt par rapport à tout le trajet. Ah, wogali liʋiliʋi ɖe azɔli ke wole zɔa ŋuti. Ils ont dit finalement, Ah, wova gblɔ be et je vais te dire quelque chose. magblɔ nya ɖe na wò. Tu vois, la fois dernière, il y a l'autre là, il est parti comme ça. Ekpɔ nyitsɔ yi ke va yia ame ma edzo nenea. Il est resté dans le désert. Eya tsi gbedadaƒoa. C'est fini pour lui. Ekpa ne ya. Mais on n'a pas eu de tombeau pour l'enterrer. Vɔ yɔdo mi mekpɔ yɔdo alo yɔdo mena anyi woaɖi ɖe me o. C'est qu'elle a fait ça. Egɔme ɖe. Donc il n'y a pas de tombeau dans cette marche. Ke yɔdo mele azɔlizɔzɔ ya me oa. Agbetɔ aɖe hɛn. Ŋuti agbe wo me aŋgba nɔ agbe be yeadze agbetɔ nu o. E, o la te vɛ do ga le wò ya ŋkɔ me asɔ va kpe ɖe ŋuti gake me o la va bia ga ela to nɔ be ame baɖa ye wònyi. Gake me o la yɔea ela tsi ɖo tome nɔ. Oh, ma CP. Ok, nkeke li gbana. CP à la trova trop PC. Moi, je suis fatigué. Nu tsi kɔ na nyea. Il a demandé à boire, il a trouvé à boire. Il a demandé la nourriture, il a Ebiɔ trouvé. tsi, ekpɔ tsi nu, Il a ebiɔ tout nuɖuɖu, trouvé. ekpɔ nuɖuɖu, ekpɔ nu sia nu. Maintenant là, Azɔ il ne cherche plus ce qui va l'amener à vivre. megale di nu yi ke akpe ɖe ŋuti be wòanɔ agbe. Le tombeau. Yɔdo. Dès qu'on a été bouta, mais néné. Ne eku fifia ɖe. Ame ko kpata gblɔ nya Yesu Kristo ne tu ka mi. Amen. Alors, dans la marche, Le azɔlia me, ils allaient wonɔ yiyim jusqu'à arriver juste à l'entrée de Canaan. va ɖo Kana mɔnu. Écoute très bien ceci. Se nya ya nyuie. Dans le passage, Le nu yi ke mie ils vont envoyer des espions pour aller voir. wotɔ ame dɔdɔwo Les va le espions kpɔ sont ɖa. revenus Ame dɔdɔwo trɔ gbɔ et va. les espions vont dire maintenant, Eye ame dɔdɔwo gblɔ be quand nous étions partis sur le terrain, eyi me ke míeyi dua mea, nous avons vu des fils d'Anak, les gars sont géants. míekpɔ Ana ƒe viwo wonye ŋutsuvi kɔkɔwo. C'est un pays qui dévore ses habitants. Enye dukɔ aɖe yi ke ne vuvuna eƒe dumeviwo. Dès que du là, vous vous du me viro. Ceux qui murmurent, Ame yiwo ne li liʋiliʋi. quand ils vous relatent les faits, Ne wole kan seŋu na mi, vous avez peur en même temps. vɔvɔ aɖo mi. Moi, celui qui m'a dit que Corona est sorti pour la première fois, Ame yi ke ne tona be corona to gbãtɔa, il m'a dit, egblɔ nam be c'est une maladie. enye dɔléle ɖe. Non, mais quand la personne s'approche de toi, Na ame agogo zi ɖeka, il faut quitter. wòɖo la dzo. Il ne faut même pas t'approcher de la personne. Mele na wò be nàgogo amea o. De très loin, même de 3 mètres déjà, il faut quitter. Nenye be ele mɛta etɔ̃ me tɔ Parce que l'air qui sort de ses narines to be aya yi ke ne dona go peut tso te ƒe ŋɔtiwo me, contaminer. ate ma ba o. Alors j'ai amené ma femme et mes enfants, on a passé pratiquement 2 jours à la maison. Ke mekplɔ srɔ̃nye kple vinyewo míenɔ Parce que aƒe ce me que j'ai le entendu, To be nya yi ke me se ta, oh, que le Seigneur nous délivre. Aƒetɔ ne tu ka mi. C'est un pays qui dévore ses habitants. Enye dukɔ aɖe yi ke ne vuvuna eƒe dumeviwo. Ils vont nous dévorer. Woavuvu mi. Alors, qu'est-ce que nous allons faire? Nu kae le na mi be míawɔ? La Bible nous dit, Biblia gblɔ be ils n'ont plus interpellé Moïse. womegayɔ Mose o. Ils ont dit, Wogblɔ be Bene, enya ke gbe mi to fia. Mo be no be mi son 40 ans be nya. Mi do la tro di ame ɖe ne miadzo. nyawoe o. Vɔ trɔ kpɔ azɔli ke mi zɔ haya. E ma zɔn lie le veve ɖo enya ke mi o bo dza vuvu la. Hɔn la. Madzo tsi agbe boŋue. Trouvons-nous un chef. Míadzi aƒetɔ na mía ɖokuiwo. Nombre 14, verset 3. Trouvons-nous un chef et retournons en Égypte. Mose ƒe agbalẽ enelia tawo ene kpikpi atɔ̃lia gblɔ be míadzi tatɔ na mía ɖokui ne míatrɔ yi ɖa Egipte. Je prie que tu ne sois pas de ceux qui lâchent prise. Me do gbe ɖa bena bena meganɔ ame yiwo ke ne nana ta Je prie que tu ne sois pas de ceux qui rebroussent chemin. Medo gbe ɖa bena meganɔ ame yiwo Je ke prie ne que tu trɔ ne yina sois pas megbe de o. ceux qui abandonnent facilement. Meganɔ ame yiwo ke ne nana ta fafa ɖe me o. Non, reste encore dans ce mariage. Ganɔ srɔ̃ɖeɖe ya me. Reste encore dans le mariage. Ganɔ srɔ̃ɖeɖe ya Oh, me. je te dis, reste dans ce mariage. Je te le répète, reste dans ce mariage. Le Seigneur fera de grandes choses dans peu de temps. Awɔ nu gãwo Dans le nom puissant de Jésus. Alors, à un entrepreneur, je te dis, continue encore. Oh, persévère. Continue encore. Même si c'est difficile. Ne laisse pas tomber pour aller encore embrasser quelque chose d'autre. Le chemin parcouru est déjà trop long pour que tu abandonnes. Continue encore. Oh, la sortie n'est plus loin. Mɔnu megadidi Le bout o. du tunnel n'est plus loin. Mɔnu megadidi o. Tu es déjà presque arrivé. Eɖo vɔ. Oh. Il est trop là. Il est trop là. Donc, moi, c'est un peu le bizarre. C'est un gomo. Les blocs, ma, ou, ma, ou, ma, ou, ma, ou, ma, Dieu m'a dit, Dieu m'a dit, Dieu m'a dit. Dieu. Abi mi dzo. Míasɔ gbe didi wa gbegbe. Ah, gbe didi asɔ, enye ka. Matrɔ yi. Ya, eglo kaka ne ŋku le Egypte a, wola kpɔ afi ko la ɖim ɖe. Ele veve ɖe. Evi nyewo après wola va kpɔe. Allô? Eh. Eh. Écoute, Se. sois de ceux qui persévèrent. Nɔ ame yiwo ne kuna kutri. Caleb et Josué vont dire Yosua kple Caleb wogblɔ be tout ce que vous dites là. nu sia nu yi ke mi le. Nous, on s'en fout. Míawo mi metsɔ Mais ɖeke ce le que nous, nous avons vu, Nu yi ke míawo c'est un kpɔa, pays très bon enye dukɔ et nyui aɖe excellent. yi ke nyɔ ale Ce que nous, nous avons vu, Nu yi ke míawo nous míekpɔa, avons vu le lait couler. míekpɔ Nous notsi avons wole vu le tsatsa. miel couler. Míekpɔ anyitsi Ah, wole porte tsatsa. les lunettes de la foi au nom de Jésus Do xɔse ƒe pour voir les choses autrement. be nakpɔ Porte nu ɖe- les lunettes de la foi Do xɔse ƒe gaŋkui avant que tu ne parles. hafi naƒo ƒo. Porte les lunettes de la foi. Hafi naƒo nua do xɔse ƒe gaŋkuiwo. Tu verras que Akpɔ be ce garçon qui me parle, ɖekadze ya yi ke ne le ƒo nu na cette ma, fille qui me parle, nyɔnuvi ya yi ke ne le ƒo nu na c'est ma, peut-être un envoyé de Dieu. ɖomahi Mawu ƒe amedɔdɔ wònye. Porte les lunettes de la foi. Do xɔse ƒe gaŋkui. Oh, ce business que je suis en train de faire, O adzɔ ya yi ke mele doa, c'est peut-être un business interplanétaire. enye adzɔ ɖe yi ke ayi xixe konea me. Porte les lunettes de la foi. Do xɔse ƒe gaŋkui. Peut-être que ce que le pasteur me dit, Ɖomahi nya yi ke pastor le gblɔ c'est na ça ma, qui changera ma vie. ye nye nya yi ke atrɔ nye agbe. Josué et Caleb déchirèrent leurs vêtements, Yosua kple Caleb woze woƒe awuwo, ont prié, wodo gbe ɖa et le Seigneur va les amener à Canaan. eye Aƒetɔa kplɔ wo yi ɖe Kana. De tous ceux qui sont sortis, Le ame sia ame yi ke ne do go il n'y a que Josué et Caleb qui Egypte sont mea, arrivés Yosua kple Caleb ɖekae vɛ ɖo à cause des murmures. ɖe liʋiliʋiwo ta. Ne sois pas de ceux qui murmurent. Meganɔ ame yiwo ne lina liʋiliʋi Je ado. finis en te disant ceci. Mawu enu magblɔ na wo be Quand l'église avait commencé en même temps, eyi me ke míedze hamea gɔmea, Je désirais avoir une église, une chapelle climée depuis le début. eyi me ke míedze egɔmea, edzrom bena míado fafanu xɔa me. parce que l'église d'où je venais, Ɖo tsɔtsi yi me ke me tso l'église va que yia, j'avais conduite à l'époque, tsɔtsi yi ke me kplɔ va yia, il y avait un voisin derrière nous. a- ame aƒelika ɖe nɔ megbe na Même mí. si la chorale vient, nuisance sonore. Ne choral va le dzi ha tsã, ela be wole do ɣli. Le groupe musical vient, nuisance Ne groupe sonore. musical va, woabe wole Les do enfants ɣli. viennent danser, nuisance Ɖeviwo sonore. va le ɖu ɣe, ela be wole do ɣli. Même quelqu'un, une seule personne vient prier, nuisance sonore. Ne ame ɖeka ƒe va le dzi ha hã, C'est ela que- be wole wɔ C'était comme ça. nene eva yi ta dzi. Il dit, Seigneur, le jour où tu vas me demander de mettre en place une chapelle, ce serait une chapelle climée. Eye megblɔ na Mawu be Mawu be yi ke nàbiɔ tso gbɔnye be matu hamea, ela nye hame yi ke fafanu anɔ eme. Et quand le ministère a commencé, Eye me ke míedze dɔa gɔmea, l'église que Dieu m'a montrée hame yi ke Mawu ɖe fia ma, dit, waouh, wow. c'est une église où les gens prenaient l'ascenseur pour aller à l'école du dimanche. Enye hame ɖe yi ke amewo tsɔ Ascenseur là, et Dilianou. dzilianu tsɔ yina ee, kɔsiɖa sukulu. Et c'était beau, l'église était belle. Eye hamea nya kpɔ ale J'ai dit, oh Seigneur, tu m'as appelé vraiment. Awɔ aƒetɔ eyɔm va. Et moi, moi, je pensais que le début, en même temps, les choses vont démarrer. Eye nye ame susui bena le gɔmedzedzea mea nuwo katã nɔ nenema. Va kpɔe ɖa, deku ɖeka va mi ɖaƒe. Ebia wu ɖe kpekpe. Et on a commencé. Eye míedze gɔme. J'ai commencé par murmurer. Meva de asi liʋiliʋi J'ai wɔwɔ. commencé par douter. Meva de asi Seigneur, dzikeke tu m'as appelé. Aƒetɔ ɖe yɔm nyawoa. Tu m'as appelé. Même les instruments de musique, on avait de la peine à les acheter. Seigneur, tu m'as appelé. Zodonuwo be nuwo mea mie menɔ mía si o. Seigneur, Ɖe c'est yɔm vrai, c'est vavã. vrai que je suis ton serviteur. Mais pourquoi je t'appelle et tu ne me réponds pas? Teƒe be menye wò dɔwɔla, nu ka ta mele yɔ ye mele mele Seigneur, tɔ? pourquoi je te prie et tu ne me réponds pas? Nu ka ta mele do gbe ɖa ye Est-ce mele que tɔ je na suis wò? ton enfant? Ɖe menye viwòa? Bien-aimé dans le Seigneur, mi kpɔ nke mi kpɔ ɖeke ma wo ɖo nya ŋuti nam ɖa. Mi kpɔ atikpo e gakpo ame eve wɔn ko to le ŋgbedome fi ma. Mi kpɔa? Miabe telewo ye mi sɔ ƒo ŋuti ke tsɔtsi atɔ edzi. Ye mi dzina ha le tele dzi. Ke Mawu ya ɖo nya ŋuti na ma, ehu mɔa fiafiwo va lɔ teleawo dzo. Ke Israelviwo le gblɔ be Mose wɔ ɖeke wɔ ɖeke. Mía ke Mawu wɔ kua? Mawu ɖe mɔ ezo va fi va lɔ woabe nuwo, ezo bi woabe nuwo be akpa ɖeka. Ezo le bi kakakaka wova le daba. Mose mi ɖe kuku lo, mi ɖe kuku mi ma gba li liʋiliʋi ke o. Ke ŋgbɔ ezoa va tsi. Ne wòle li liʋiliʋi, ne wòmle ɖo ŋu ɖe Mawu ŋuti o, ne wòle ke ɖi ga sia gamea, enuvi tukui ke kpɔtɔ na wòa, liʋiliʋia trɔ wɔna ke ma, trɔ ɖenɛ dzo. Enuvi tukui ke kpɔtɔ na wòa, egba trɔ dzona. Ame kewo wɔna liʋiliʋi, ame kewo woɖona nu ɖe Mawu nu o, ame kewo ga sia game ɖi kekea, vi tukui ke kpɔtɔa, etsa la gbadzo va bu nɔ. Ye ŋuti ɖo nu ɖe Mawu nu, ye ŋuti ɖo nu ɖe Yesu nu, ye ŋuti wò susu kpata ne nɔ Yesu Kristo dzi. Ame ɖe va le gblɔ nya ɖe o, ame ɖewo mele gblɔ nya ɖe o. Ɖo nu ɖe Yesu Kristo ŋuti, wò dzi la dze eme. Vi tukui ke le asi wòa, ela sugbɔ kpe. Finalement, j'ai compris que c'est parce que je m'inquiétais. Le peu même qu'on en a là, les gens sont venus voler. Ke meva se egɔme be ɖe menɔ liʋiliʋi lim ta ye vi tukui ke yi ke nɔ mía si amewo gava fi dzo. Quand on a volé les télés, je me suis dit, hey, Yesu, voilà quoi, nam, do, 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 afike, oh. Eme ke wofi Nye mle telea fiasi wa, wo kpɔ lo. do gbe ɖa. C'est après que moi-même j'ai compris que j'avais eu un mauvais comportement. Emegbe nye ŋutɔ meva se egɔme be edea nyuie ɖe menɔ asi. Dis à un voisin, arrêtons de murmurer. Gblɔ na nɔvia ɖe be mi ɖe asi liʋiliʋi. Finalement, Dieu va amener Caleb. Viens, on va aller à Canaan. Voilà, tiens ici. Nous, on ne va pas murmurer au nom de Jésus. Ah, Dieu va nous amener à Canaan au nom de Jésus. Acclamons Jésus. Ke na Yesu. Acclamons Jésus. Ke na Yesu. Alors lève-toi, nous allons prier. Tite míado gbe ɖa. Aujourd'hui, la parole de Dieu te dit Egbea Mawu ƒe nya gblɔ na d'arrêter les plaintes, bena aɖe asi d'arrêter les murmures. aɖe asi liʋiliʋiwo. Fais confiance en Dieu. Kã ɖe Mawu dzi. Mets ta confiance en Dieu. Tsɔ wo kaka ɖe Ne dzi te da ɖe détourne eya pas du, ne te détourne pas de ce que tu es en train de faire. Megatrɔ ɖa le nu yi ke le Reste wòa gbɔ. concentré sur le Seigneur Jésus. Nɔ ɖokuiwò me alo akpɔ Reste Yesu concentré dzi. sur Dieu. Kpɔ Yesu dzi. Fais comme Moïse. Wɔ abe Mose ene. Toujours, il pouvait parler à Dieu. Esia ya eƒona Il nu na pouvait se Mawu. concentrer sur le Seigneur Esia ya Jésus. eƒe ŋku nɔna Mawu dzi. Sois toujours concentré sur Dieu. Nɔ ɖokuiwò me alo alé ŋku ɖo Mawu Dans dzi. le nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Quelqu'un me dit, si ça m'arrange, gloire à Dieu. Ame aɖe gblɔ be ne dɔ dzinya akpe na Mawu. Si, si cela ne m'arrange pas, gloire à Dieu. Ne megadɔ dzinya o hã kafukafu na Mawu. Mais ce que je sais, Vɔ nu ɖe nu yi ke menya toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment nu Dieu. sia nu tim hea nyuie be na ame yiwo vɔ̃ Yehowa. Au nom de Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Merci Seigneur. Akpe na wò Aƒetɔ. Ne t'appuie pas sur ta sagesse. Mègaka ɖe wò nunya dzi o. Proverbe 3, le verset 5. Pour ce projet, ne t'appuie pas sur ta sagesse. Lododo ta etɔ̃ kpukpui atɔ̃lia le ɖoɖo ya mea mègaɖo nu ɖe wò nunya dzi o. Ne t'appuie pas sur tes connaissances. Mègaɖo nu ɖe wò nunya dzi o. Mais Seigneur, je te confie tout. Vɔ Aƒetɔ metsɔ Alors nu sia nu quelqu'un de lève asiwò les me. deux mains et dit, Seigneur, je te confie ma Ame aɖe vie. ɖe kɔ eƒe asi vewo yi dzi ne gbagblɔ be Aƒetɔ metsɔ nu sia Seigneur, nu je na te wò. confie mes projets. Aƒetɔ metsɔ nye dɔwo de asiwò. Seigneur, je te confie ma vision. Aƒetɔ metsɔ nye nukpɔkpɔ de ŋgɔa de asiwò. En réalité, je n'ai pas de vision. Le nyateƒe mea nukpɔkpɔ mele asinye o. C'est toi qui me donnes le vouloir et le pouvoir. Ewoe na wɔwɔ kple C'est toi qui me ŋutiwɔwɔ. permets d'avancer. Ewoe kpe ɖe ŋutinye bena mayi ŋgɔ. C'est toi qui m'orientes. Ewoe le ta mɔ nam. C'est toi qui me diriges. Ewoe le kplɔm. Au nom puissant de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Maintenant, tu vas dire au Seigneur, Azɔ agblɔ na Aƒetɔ be. même si le doute et le murmure me viennent de la famille, Ne ɖikeke kple liʋiliʋi wotso ƒome na ma. même si c'est un truc de notre famille, Ne nye nu mi wɔna le míaƒe ƒome. moi, je fais l'exception. Nya nye ma wɔe. Je sors du doute. Nya ma to vo le. Je ma nye- sors du murmure. Me dogo ɖa le ɖikeke Je kple sors liʋiliʋi des me. murs au nom de Me Jésus. dogo ɖa le gliawo Je me. sors des murs au nom de Jésus. Me dogo ɖa le Je gliawo choisis me. d'avancer avec le Seigneur. Mewɔ tsatsa be mayi Je ŋgɔ choisis de kple Aƒetɔ. faire confiance au Mewɔ Seigneur. tsatsa be maka Quand ɖe ça Aƒetɔ dzi. m'arrange, je suis là. Ne de dzinye Même ame- si ça ne m'arrange pas, je Ne suis là. gade dzinye o hã, me- Dans le couple, si ça m'arrange, je suis là. Le srɔ̃ɖeƒe, Même ne si de ça ne dzinye o- m'arrange pas, je suis là. Ne gade dzinye o hã, Dans me- mes affaires, ça m'arrange, je Le suis là. nyetɔwo me, ne Même de si ça ne dzinye o- m'arrange pas, je Ne suis gade là. dzinye o hã, me- Dans le nom de Jésus. Canaan est pour ceux qui ont décidé de suivre Dieu. Kana- Kana nye na ame yiwo ne wɔ tsatsa bena wòa- Seigneur, j'ai kpasama décidé wo de do. t'appartenir. Aƒetɔ, me toe- mewɔ tsatsa bena J'ai manye tɔwò. décidé de te suivre. Mewɔ tsatsa bena makpasa Et je do. ne vais pas rebrousser chemin. Eye nye magbugbɔ yi megbe o. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Atisogala, enukonye, ihiameluo, holemegbenye. Atisogala, tohelenukonye. Tro mulolo, tro tro melio, ay ay ay, tro tro. Metonugbe, metonugbe be, mache Yesu yo. Oh, odola di haya. Oh, metonugbe be, mache. No le ti tɔtɔ etsi ɖe la nɔ dzɔ le meme ɖa. Metonugbe be, mache Yesu yo. Hey, trɔ trɔ me yo, trɔ trɔ me yo. Ati sogala, ati sogala, mele Oh, hihiamenu, ole megbenye. Oh, chimugbenome, ati sogala, elenuganye, elenuganye. Oh, tro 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 Ya, mu kan be Togo le sẽŋ o. Yehowa Mawu sẽŋ wu Togo. Edu ya me kpo ya ƒle anyigba o le. Edu ya me kpo ya ƒle aƒe o le. Edu ya me kpo la ƒle ʋuwo kɔ ɖe. Edu ya me kpo la ɖe srɔ̃a le la. Edu ya me kpo la dzi via le. Edu ya me kpo la wɔ nu sia nu le. Ewò ya wò mɔwo le vovo. Oh, ame ɖe la gblɔ nyawo na Yesu. Yesu tɔnye le vovo la. Yesu tɔnye le vovo. Tɔnye le vovo. Nye mele zɔ kple bokɔ ɖeke o. Nye mele zɔ kple akunyawɔla ɖeke o. Nye mele zɔ kple agbetɔ ɖeke o. Yesu mele zɔ kple o. Oh, quelqu'un acclame la gloire du Seigneur en faisant cette prière. Seigneur, je marcherai avec toi. Seigneur, je marche avec toi. Tout puissant, je marche avec toi. Roi des gloires, roi des rois, je marche avec toi. Éternel, je m'abandonne à toi. Je m'abandonne à toi. Je marcherai toujours avec toi. Je ne marche pas avec, Seigneur, oh, quelqu'un qui, qui soit de ce monde. Je ne mange pas avec Satan. Je ne marche pas avec ses démons. Mais Seigneur, je marche avec toi. Mon cas sera différent. Mon cas sera différent. Quelqu'un le dit, mon cas sera différent. Dans la famille, je serai différent. Dans la famille, je serai différente. En entreprise, je serai différent. Partout, je serai différent. Je serai différent là. Je serai différent. Sur moi, la gloire du Seigneur descend. Sur moi, la gloire du Seigneur descend. Sur moi, la lumière brille. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Oh, quelqu'un acclame la gloire du Seigneur. Je suis différent. Je suis différent. Je ne fais pas partie de ceux qui murmurent. Je ne ferai pas partie de ceux qui doutent. Je suis différent. Je suis différent. Je suis différent. Je suis différent. Les bras parés, les beaux chaya. Oh, dans le nom de Jésus. Merci Seigneur. Oh, non, viens. Wa ma saluvo la. Amen. Na me ɖe gba saluvo tsã Yehowa Mawu la trɔe gbɔ nɔ. Gbɔgbɔ nye mi ya do gbe ɖa. Nyisɔ mle se wobe ɖekadze ɖe be yi be ya sa ebe luvɔ. Ye woto nɛ be o. Ye be atavia va se vɔ xoxo. Ne wogase hã la, ewò ya tɔ wò ya trɔ gbɔ va na wò. Ne wogasɔ wò luvɔ ku atsinu le teƒe ɖe hã la, wò ya tɔ wò agbɔ va na wò. Ame ɖe gblɔ be nye luvɔ anɔ nye ŋutilã me woasɔ kafukafu na Yehowa. Ƒo asi kpe na do gbe ɖa. Le bro para la la bo shakata la baba. O ame ɖeke mate sa nye luvɔ o. Enye ŋutɔ hã nye mase o. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Agbenalae nye Yesu. Katsulae nye Yesu. Wò luvɔ anɔ wò ŋutilã me. Edalɔ wò nuvɔ anɔ wò ŋutilã me. Efɔ wò luvɔ anɔ wò ŋutilã me. Ele mɔ dzi le teƒe ɖea wò luvɔ anɔ wò ŋutilã me. O le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Ɖoa Yehowa Mawu be gbɔgbɔ le me o. Yehowa Mawu be gbɔgbɔ le me o. Yesu Kristo be gbɔgbɔ le me o. Aɖo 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 aƒe godo la. Aɖo aƒe godo le Yesu be ŋkɔ me gblɔ be amen sese ɖe. Le Yesu be ŋkɔ me gblɔ be amen sese ɖe. Alors odza gblɔ fifi be nu sia nu ke le dzia ezã do o enu ke o maxɔe le Yesu be ŋkɔ me. Agbe nye ma tsi mɔta o nye ma liʋiliʋiliʋi ma va tsi mɔta o maɖo ka na anyigba dzi Yesu meɖo ŋu ɖe nuwò la megana nu nakpem o. Ame ɖe ɖe ƒu asi kpe wòado gbe ɖa. Rebrabara la la bo shakata la baba. O agbe nye ma tsi mɔta o agbe nye ma tsi mɔ dzi o. O le Yesu be ŋkɔ me nye ma tsi mɔ dzi o. Medo le kluvinyenye me eye maɖo aƒe godo la. O Yesu mexɔ dziwò se. Agbenala mexɔ dziwò se. Nublanuikpɔla mexɔ dziwò se. Akpe na wò be wòle dɔ dzi. Akpe na wò. Bubu kple kafukafu na wò. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Míado gbe ɖa mamlɛa. Edza ɖɔ xɔse be gaŋkui ye wòdza sɔ nɔ kpɔ nu le lɔa me fia. Nye ŋusẽ gblɔ be amen o. Ey, ŋkeke yawo me ne wonyi togovia nɔ dzra ɖo. Mi kpɔ mia gblɔ nya ɖo na mi la. Alléluia. Ne wonyi togovia nɔ ŋke ma. Nɔ dzra ɖo. Nɔ propre. Nɔ clean. Na amewo le gblɔ be woda ga ɖe ami dzia, hlɔ̃ wɔ ya ve wɔ plein gbe wa gbe. Ŋkɔ se nua gɔme. Ne wɔ plein ɖo engin wa me kpɔa, o casse mentalité wa ya zi ɖeka. Amewo le da pa, nyam ɖɔ hu ya. Ok, yayra mi dzo. To na ame ɖe be ne tsɔ xɔse be gaŋkui la. Ya to na be xɔse be gaŋkui kpe la te ɖe wòle lo ya me. Le Yesu Christo be ŋkɔ me. Oya prayer, oya prayer. Oh, nous ne marchons plus par la vue, nous marchons par la foi. Au nom de Jésus, nous portons les lunettes de la foi. Au nom puissant de Jésus. Oh, dans le nom puissant de Jésus. Il y a eu des augmentations. Moi, je marche par la foi. Il y a eu des surfacturations. Je marche par la foi. Oh Seigneur, je ne suis pas dans les murmures. Je ne suis pas dans les murmures. Je ne serai pas dans les murmures. Mais je suis avec le Seigneur Jésus. Je suis avec le Seigneur Jésus. Je suis avec le roi de gloire. Je suis avec le roi de l'abondance. Je suis avec le roi de l'abondance. Oh, merci Seigneur. Dans le nom de Jésus. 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 Amen. Oh, prière bonus. Prière bonus. If you are gblɔ nya ɖi ɖo agbewo ŋuti, menya kpɔkpɔ le Yesu be ŋkɔ me. Mezu amegã le Yesu be ŋkɔ me. Agbadɔ nye keke ta ɖe dzi le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Evinyewo nya nu le Yesu be ŋkɔ me. O meɖe srɔ̃ le Yesu be ŋkɔ me. Enu gã ya ɖeke dzɔ le Yesu be ŋkɔ me. Yosua kple Kaleb la, yewokpɔ anyi si la, yewokpɔ nyinɔ si la, yewokpɔ du nyuie ɖe la. Eye agbenya la nyɔ. Ma vie sera bonne, ma vie sera excellente. Au nom de Jésus, je deviens un grand homme, je deviens une grande dame. Prophétise sur ta vie. Tu es le grand prophète par excellence. Gblɔ nya ɖi ɖo wò agbe ŋuti. O, do gbe ɖa le gaƒoƒo ya me le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Do gbe ɖa le Yesu be ŋkɔ me. Do gbe ɖa le Yesu be ŋkɔ me. Nɔ gblɔ nya ɖi, nɔ gblɔ nya nyuie so ɖokuiwò ŋuti. Ame ɖekpe mava gblɔe na wò. Gblɔ be yele lãmesẽ me. Gblɔ be mele lãmesẽ me. Gblɔ be yele lãmesẽ me. Gblɔ be yele lãmesẽ me. Gblɔ be yele dzidzɔ me. Gblɔ be yele dzidzɔ me. Gblɔ be yebe srɔ̃ɖeƒea li ke. Gblɔ be yebe srɔ̃ɖeƒea li ke. Gblɔ be yebe srɔ̃ɖeƒea li ke. Gblɔ be nye afɔwo li ke. Gblɔ be nye afɔwo li ke. Gblɔ be nye afɔwo li ke. Gblɔ be e mele agbe le dzidzɔ me. Mele agbe le lãmesẽ me. Gblɔ be nye dɔwɔƒea zɔ. Nye dɔwɔƒea le zɔ yi ŋgɔgbe. Nye dɔwɔƒea le zɔ yi ŋgɔgbe le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Nye agbadɔ le keke ta ɖe edzi le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Re bra ba re le le bo sha. Ra bra ba re le le bo sha da la la ba ba. Ri bra ka ra la ba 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 ba. Re bro ra la bo sha da la ba ba. Le kra ra la bo sha da la ba ba. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Like re le bo sha la la ba. Oh. Ŋutikɔkɔe yeye ya egbã kɔkutiwo ɖa le miabe dziwo me. Egbã kɔkutiwo le miabe kɔwo le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Dziƒo nu ʋu ɖe dziwò. E, dziƒo be zo naklẽ ɖe dziwò. Dziƒo be zo naklẽ ɖe dziwò. Yesu Kristo naklẽ ɖe dziwò. Gbɔgbɔ kɔkɔe naklẽ ɖe dziwò. Mawɔmawɔwo zu wɔwɔ. Enuwòwo adze edzi zɔ. Wò agbadɔ nakeke ta ɖe edzi. Wò lãme nasẽ. Dzidzɔ nava na wò. Mixɔ miabe mariagewo. Mixɔ miabe srɔ̃ɖeɖewo. Mixɔ miabe viwo la. Mixɔ miabe mɔdziyiwo. Mixɔ adzɔ gãgãgãwo dodo. Mixɔ asigba gãgãgãgãgãwo. Ŋutikɔkɔe yeye ya netrɔ miabe ŋutinya. Re bra ba re le le bo shakata la ba. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. O Yesu míekafu míedo ɖe dzi. Hamevi nye ɖeke matsi mɔta o. Hamevi nye ɖeke matsi mɔta o. Yesu ekɔ wò ʋua ɖe anyi na wo vɔ la, eʋua ne ʋli mia ta la, eʋua ne ʋli mia ta la, eʋua ne ɖu dzi na mi le zã me. Eʋua ne ɖu dzi na mi le dɔwɔƒe. Yesu míeɖo ŋu ɖe nu o. Mana be nu nakpe mí o. Míaɖu dzi godoo. Míaɖu dzi godoo. Ame ɖe ne ƒo asikpe na Yesu le dziɖuɖu ya me. Le dziɖuɖu ya me. Yesu akpe na wò. Kafukafu na wò. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Gblɔ na ame ɖe be Yesu neyra wò loo. Amen. Alors, míasɔ míabe kpe akpedadawo va edzi be yeada akpe na Mawu. Yehowa Mawu wɔ nukunu gã aɖe na wò le kɔsiɖa mea. Yehowa Mawu va dzi wò kpɔ tɔxɛ ɖe edzi be yeada akpe nɛa. Yesu Kristo, o na be viwòwo le agbe na wò, esrɔ̃wò le agbe na wò, edzi be yeada akpe nɛa. Ɛ mekpɔ ɖo Kana ya o, vɔ ele kpɔe ɖo ɖa. Mekpɔ ɖo Kana o, ele kpɔ Jeriko be glikpo ɖo ɖa. Ɛ edzi be yeada akpe na Mawu ke va ɖe mɔ kaka be va ɖo fi ya. Azɔli ke le ŋgbedomea esugbɔ lo. Ɛ ele nɔ be nada akpe na Mawu ɖe ta. Wò ya ele agbe. Na amewo megali o hã, ewò ya Yehowa Mawu amenuveve na wò. Edzi be yeada akpe na Mawu ɖo agbea ta. Ate ŋu azɔ va kple wò akpedada le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Nuɖoɖo ɖeka menɔ anyi be matsi agbe o, vɔ gake Mawu ɖem le wo si. No gbana nɔ ɖuwòe nɔ kpɔ dzidzɔ kple wò akpedada ao kple akpe sɔŋ. Wo si me, wo si me, wo si me va kpɔ. Hey. Nu gã si Mawu wɔ va kpɔ ale si wòxɔ ble futɔ si. Ena gbana anɔ ɖu woe. Va kpɔ, he, nu gã si Mawu wɔ. Va kpɔ ale si wòɖe ble futɔ si. Ena medzo le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Kple agbe sɔ. Amenuveve vie menye. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matsi agbe wo. Vɔ gake Mawu ɖe le wo si me. Mawu dze bubu. Womle ɖu woe, womle kpɔ dzidzɔ ɖe. Amenuveve lo, amenuveve vie menye. Oh. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matsi agbe wo. Vɔ make Mawu ɖe le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Amen. Amen. Hey, nɔvinye, enu ko le wòa ɖe hɛ. Kpɔtɔ nɔ wɔe o la ɖo le Yesu ƒe ŋkɔ me. O la ɖo axɔe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mɛ ne le miabe ƒome me womewɔna nu kpa na oa, wo la wɔe la kpa. O ƒu asi kpe ɖeka na Yesu. O la wɔe la kpa. O la wɔe la kpa la. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ame ɖe ne gblɔ be nye matsi mɔ dzi o. Nye matsi mɔ ta o. Yesu meɖo ŋu ɖe nu o. Aɖu dzi nam la. Yehowa Mawu be amenuveve be asi ne kplɔ mi. Yehowa Mawu be amenuveve be asi ne nɔ ŋkɔ na mi. Yehowa Mawu be amenuveve be asi ne ɖu dzi na mi. Eyiwo mi mate wɔ o la, asia na wɔ wo. Ame yiwo mi mate yɔ o la, asia na yɔ wo vɛ. Afi mi mate sɔ nu le o la, asia na sɔ nu le teƒe ma na mi. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Xɔ yayra le ŋdi, xɔ yayra le wetrɔ, eye gẽ ɖe kɔkɔ bubu me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Yesu ne yra mi. Miasɔ miabe ewoliawo va. Esɔ wo ewolia va. Ate ma zɔ va. Yehowa Mawu be miasɔ miabe ewoliawo katã sɔ va ebe ŋkume bena yeayra ɖe edzi na mi. Ne esɔ wo ewolia va, ate ma zɔ va eye miado gbe ɖa. Wo si me, wo si me, wo si me, va kpɔ. Egbe anyigoe, ale wo si me, wo si me, wo si me, va kpɔ. Hɛn. Nu gã si Mawu wɔ, va kpɔ ale si wòxɔm le futɔ si. Ena medzo le wo si me. Mawu dze bubu, dze bubu. Kple akpe sɔŋ. Go va kpɔ, hey, nu gã si Mawu wɔ. Va kpɔ ale si wòxɔm le futɔ si. Ena medzo le wo si me. Oh, Mawu dze bubu, dze bubu. Kple akpe sɔŋ. Yehowa Mawu be amenuveve be asi aɖu dzi na mi. Yehowa Mawu be amenuveve be asi anɔ mia dzi. Mawɔmawɔwo nazu wɔwɔ na mi. O, edzi mekpɔe o, esɔe gbedzi akpɔe le Yesu be ŋkɔ me. Agbe yeye nage ɖe dzi o. Lãmesẽ nava na wò le agbɔsɔsɔ me. Dzidzɔ yeye nage ɖe wò agbe me. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Yehowa Mawu adzi ha yeye kpli wò. Yesu Kristo akplɔ wò be nàɖo aƒe dedie. O, Yehowa Mawu ŋutɔ anɔ ŋkɔ na wò. Ne game sun woanu si la, ana wò si. Ne game sun woana wò nuɖuɖu la, ana wò nuɖuɖu. Ne game sun eye wòana be nàkeke ta ɖe edzi la, akeke ta ɖe edzi. Yehowa Mawu ave nuwò la, awɔ nyuie na wò. Gbɔgbɔ kɔkɔe ana bena wò agbagbadzedzewo manyi dzodzro o le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Gbɔgbɔ kɔkɔe aɖu dzi na wò bena ame yi ke gblẽna nu la magagblẽ wò agbe o. Ame yi ke tsakana nu magatsaka wò agbe o. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe ŋutɔ alé wò alɔtsinu be nàɖo aƒe godo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Yesu akpe na wò. Bubu kple kafukafu na wò ɖa. Amen. Maman, nous avons baptisé nos frères et sœurs hier. Ils ont connu les eaux du baptême Míenyrɔ nɔvi aɖewo tsɔ va yi et nous allons les appeler. eye míayɔ wo. Maman va leur remettre les diplômes Mama la sɔ ɖaseɖigbalẽa na wo pendant que la communication leur prend en photo. eye me ke woanɔ ɖe wo foto. Et vous attendez ici pour que l'église puisse vous reconnaître. Eye mianɔ te ɖe teƒea bena hamea nakpɔ mi dze si. Aidez notre sœur à sortir. Aidez-la à sortir. Nous acclamons le Seigneur pour tout ce qu'il fait. Míaƒo asikpe na Aƒetɔ ɖe nu sia nu ke wòle wɔ ta. Aidez-la à sortir. Que le nom du Seigneur soit loué pour sa vie. Woayra Aƒetɔ ƒe ŋkɔ ɖe eƒe agbe. Amen. Amen. Atiogbe Dimedo, nous acclamons le Seigneur pour sa vie. Atiogbe Dimedo fait partie de ces apprenants qui ont vraiment mouvementé la classe. Awo le nusrɔ̃viwo yi ke ne ʋuʋu eʋɔ aɖe dzi. Tata Olga a compris quelque chose. Olga se nu ɖe gɔme. Que Dieu vous bénisse. Mawu ne yra mi. Gaba Shirley Kekeli. Non, il reste à côté. Elle est là. Ok. Benou Afi Monique. Nous acclamons le Seigneur pour sa vie. Egledado. Nous acclamons le Seigneur pour sa vie. Adeta Amélé. Maman, que Dieu te bénisse. Après, Akirimade Adebola Divine. Yamtebay Ronel Christelle. Elle est là? Non. Akpekossi Jules. Ligui Delphine Sonia. Elle n'est pas arrivée aussi. Ok. Donc on a trois qui ne sont pas là. Alors que Dieu vous bénisse. Mawu ne yra mi. Nous envoyons nos mains vers eux. Tenez bien les attestations. Voilà. Nous envoyons nos mains vers eux et nous prions. Míado míaƒe asiwo ɖo ɖa woagbɔe míado gbe ɖa. Que le Seigneur soit avec vous. Mawu ne nɔ kple mi. Que le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔ ne yra mi. Que votre foi soit affermie dans le sang de Miaƒe l'agneau. xɔse na ali ke le Recevez la joie de vivre pour le Seigneur Xɔ Jésus. dzidzɔkpɔkpɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Recevez la joie du Christ au nom de Xɔ Jésus. Kristo ƒe Que dzidzɔkpɔkpɔ ta le foi Yesu. soit affermie dans le Wò sang de xɔse na l'agneau. ali ke le alẽvi la ƒe Sois ʋu un me. vase que Dieu va remplir pour de grandes Nye kplu réalisations. xɔasi yi ke Mawu azã na eƒe Le Seigneur sera toujours avec toi en tout temps et en tout lieu. Aƒetɔ anɔ kpli wò Tu sia. seras une source de bénédiction pour ta famille Anye yayra ƒe dzɔdzɔƒe et na wò pour le ƒome. corps du Christ au nom Na de Kristo Jésus. hame hã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Tata Stella est là. Elle n'est pas là. Maman Priska est là. Ah, Maman Priska, pour tous ceux-ci là, on les envoie dans le groupe de l'évangélisation. Voilà, c'est ce que nous avons eux hier. Donc, viens les accepter, viens les accueillir, viens les saluer. Donc, c'est votre maman. Hein? Alors, y a-t-il quelqu'un qui a fait culte avec nous pour la première fois? Ame aɖe le mía dome egbe nye zi gbãtɔ wòva subɔ ku mía. Si c'est ta première fois de faire culte avec nous, oh, Ne egbe nye zi gbãtɔ nous va acclamons subɔ le Seigneur pour leur Woaƒo vie. asikpe na Aƒetɔ ɖe woƒe agbe ta. Amen. Amen. Vous pouvez regagner vos places. Nous accueillons les nouveaux. Míaxɔ míaƒe Nous aƒetɔ. continuons d'acclamer pendant Míayi qu'ils asikpe ƒoƒoa s'avancent. ɖe yi me ke wole zɔ va. Gbàgbọ́ nugan si máa wúwo va kpɔ ale si wòxɔm le futɔ si ena me dɔ. Faites-moi face. Le wo si me. Faites-moi face. Mawu dze bubu, dze bubu, kple akpe sɔŋ. Y a-t-il quelqu'un parmi vous qui aimerait recevoir Jésus-Christ comme son Seigneur et Sauveur personnel? Yeaxɔ Yesu abe yeƒe aƒetɔ kple yeƒe ɖela ne mia. Na me le di be yeaxɔ Yesu ane kɔ asi dzi. Ok. Oh, gloire à Dieu. Ne wòm se vegbe wa atɔ te. Ne mi wɔ vegbe tɔ tɔ vɔa, après nous allons faire pour ceux qui comprennent que français. Amen. Ne wose vegbea kɔ asi dzi. Gblɔ be Aƒetɔ Yesu. Mo xɔ dziwò se. So egbea dzia, ŋsɔ agbenye do asi na wò. Neneke ŋtsã xɔ agbe wò yɔ. Mo kã ɖe dzi so nye dzime be fofo la fɔ wò tso ame kukuwo dome. Eye so egbe dzia va nye aƒetɔ kple ɖela nam. Gbɔgbɔ kɔkɔe ŋlɔ nye ŋkɔ ɖe agbegbalẽa me be manye tɔwò ɖaa le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Pour ceux qui comprennent uniquement français, levez les mains. Dites Seigneur Jésus, je confesse que tu es mon Seigneur, que tu es mon Sauveur. Je crois dans mon cœur que Dieu t'a ressuscité d'entre les morts. Je m'abandonne à toi. Esprit de Dieu, écris mon nom dans le livre de vie pour que je t'appartienne pour toujours. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. Que Dieu vous bénisse. Allez derrière là-bas, au niveau du secrétariat. Allez-y, allez derrière. Que Dieu vous bénisse. Amen. Nous nous levons pour la bénédiction. Míatsi te míaxɔ yayra. Va kpɔ e nu gã si Mawu wɔ. O ya dzi ha wa le le tsi yeye ke me mi ya dzea juin mea o ya dzi ha wa be mi va kpɔ miatɔ mi va kpɔ mi va kpɔ mi va kpɔ wola va kpɔe le Yesu be ŋkɔ me wola gblɔ be Mawu dze bubu loo. Va kpɔ va kpɔ va kpɔ va kpɔ e Mawu wɔ va kpɔ ale si wòxɔm le futɔ si ena medo le wo si me. Mawu dze bubu dze bubu he kple akpe sɔŋ. Amenuveve vie menye. Nuɖoɖo ɖeke le anyi be yeama kpɔ agbewo. Gake Mawu ɖem le wo si me. Mawu dze bubu dze bubu he kple akpe sɔŋ. Amenuveve loo. Amenuveve vie menye. Nuɖoɖo menɔ anyi be nye ya matsi agbewo. Vɔ gake Mawu ɖem le wo si me. Hey! Mawu dze bubu dze bubu hey! kple akpe sɔŋ. Ame ɖe ne do dzidzɔ ɣli na Yesu. Ho! Nuɖoɖo nenɔ anyi be nye ya matsi agbewo. Vɔ gake Mawu ɖem le wo si me. Mawu dze bubu dze bubu kple akpe sɔŋ. Ne mi do gbe ɖa vɔa, ele ajoa la nɔ dzi hã wa. Eye mi la nɔ do gbe na mía nɔnɔwo abe o la ɖo aƒe godo le Yesu be ŋkɔ me. Amenuveve be tsi yeye ɖe ne dza ɖe dziwò. Ametakpɔkpɔ be tsi yeye ɖe ne dza ɖe dziwò. Ne wòdoa, ne wòto le axomea, wòla yi, wòla gbagbɔ va dedie ɖe. Ɖoa Yehowa Mawue nye ame yi ke le ʋuwòa me. Yesu Kristo le mɔa dzi ku o. Yesu Kristo le zɔ ku o. Le Yesu Kristo be ŋkɔ mea, wòla ɖo afi ko le yia. O ma tsi mɔ dzi o. Eye wonyi liʋiliʋiwo, eye wonyi ɖikekewo, eye wonyi vɔvɔ̃wo. Wo katã la, Mie wodo le mía me le ŋdeke ya. Eye míawo míetsi agbe na Yesu. Eye míawo míeyi azɔlia dzi kaka míeɖo Kananyigba dzi. O, ame ɖe la kpɔ dzidzɔ le kɔsiɖa ya me. Ame ɖe la ɖu nu nyuie ɖe le kɔsiɖa ya me. Yehowa Mawu la do dzidzɔ na ƒome ɖe le kɔsiɖa ya me. Yayra be agbo ɖewo la ʋu nɔ le kɔsiɖa ya me. Yehowa Mawu la sɔ ame yeye ɖewo nɔ le kɔsiɖa ya me. Ame ko ŋukpɔkpɔa Yehowa Mawu la de ɖe mɔwo dzi. Yesu akpe na wò. Ŋbiɔ client yeyewo tsã na mi. Ŋbiɔ contrat yeyewo na mi. Ŋbiɔ commande yeyewo na mi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Xɔ viwo na yi aƒeme kple ɖeviwo. Xɔ dɔyɔyɔ na yi aƒeme kple dɔyɔyɔ. Ami sisi yeye ɖe neva wo ŋgonu ne woasɔ ŋutikɔkɔe kple bubu na Yesu. Azɔ míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe amenuveve, Mawu ƒe lɔlɔ̃, Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe amedomenɔnɔ, yebe nublanuikpɔkpɔ, yebe amekpɔkplɔ, yebe nuƒoƒo na ame nanyi míawo katã míaƒe gomekpɔkpɔ. Hame bliboa naxɔ edzi se wòagblɔ zi etɔ̃ be Amen. Evelia, etɔ̃lia, oya. Va kpɔ nu gã si Mawu wɔ. Hey, va kpɔ ale si. Et la joie, et la joie, réunion. Yeah.